Hello, hello. Dam maw, Zomite? Ta mate ni na i Facebook page tung ni a khat vei kimusak kik Pasian min phat masa nge. Tuni pen ko ong live lo hangin mate, ko nga ka hi thei om lo na na nem se mi na Zomi le Zomi na ho ci bang om ni a ka hi bang hun thak ka san bua. Tua sunga kong tu bang a Zomite i kitangsap pen mahmah khat ahi, innkuan sung hi ta leh lungsim mahmah ciang theihna dingin a program khat nei leh ding zaw ka ci a tak un a, hia Sia Kham tawh mate ong kimu thei manin a Sia min phat mah ung ei. A masa in a, tua tung panin a te na na thu ci in a, pi cing hon ong sak hen la, tua ciangin a Sia Kham tawh hun i zang ding a, tua khit teh Sia Kham khit ciangin zong Pu Khat Thang tawh zong mate, thu tuamtuamte, leitung thu tuamtuam maw, Kawlgam vai maw, ut dandan mate, live na holimna khat om lai ding hi ci mate. Tua in a hun khempeuh pi cing hoih in a ong apsak nadingin amah sam hi pah ni ei. Hunte a mi le maw. Lungdam ngei Topa, nong piak ni manphate nuamtakin nong zeksak bek tham lo in a, hih nitak lamah Topa Pasian nong piaksa, Topa Pasian hih takah Zomipihte tawh kisai veinate, sunkhiatnate i zong in a tuni in a Topa a thak in a Happy Family Program ci in a Topa Pasian Zomi Women Power te kiang panin a Topa Sia Kham hi ta leh, Pu Khat Thang tung pan hi ta leh, Topa Pasian ka zak ding uh thu le late khempeuh nangmah mah in a hong ompih in la, hunte pan a laizang tawpna dong in a na Kha Siangtho nong makaih ngiat ta in, a za kha ding mimal kim hi ta leh, mailam ah hong zaksak lai ding mimal kim khat ciat hi. Kilamthakna le Topa Pasian Zomi innkuan khat ciat sungah Topa nopna, innkuan nuam suahna, thupha kipatnate hong sang ngiat ta in, ka nuntakna ka hun ka vaite khempeuh na khut kuang muanhuai sungah thakin kong ki-ap uh hi. Amen. Lungdam mahmah hang ei, thu hong ngetsak pi cing hoih. Tu in a hih Sia Kham pen a thei zong om ding mate, a thei lo om ding. A diakdiak in a US gam sunga Tulsa khuapi lama ten bel thei ding mate, a hiang ko a danga khuapi lama ten tam thei lo mate, a hiang ama thugente za zelzel, tulai santak bang kei bang Facebook ah ama thugen khat tha ka ngak mahmah. Kuang sawp ding a kisal a sap le zong pasal hi lel hang ei, kuang sawp ding a cih pen tha ngah mahmah maw a cih ciat lai zang a, a kua hiam ka cih le tuni i kimuhpih ding Sia Kham hi ei mate tua thugen. Amah pen a mawk hi i, a mawk gen hi lo in a, a sinna nei ngiat a ong gen. Ei mi lakah i kitangsap mahmah pilna nei tuamtuamte lakah hih lungsim cidamna ding tawh a kisai mate, pilna a sin ngiat Sia Kham ahih manin a, amah tung panin thu hoih tampi i zak ma in a, kei dan in a amah a thei lolo mate, la thei a thugen tawmtawm khawng za napi in amah kua tak hiam cih a thei nai lo i om khak leh mate, tawmkhat interview na nei nuam ka hih manin a hong interview phot ning mate. Sia Kham, nang na minpi taktak bang hi a, Kham lamah mate, koi tengah tulai san, na khualui koi teng hi a, tulai mun sanah koi ah teng na hiam, tua khit teh na innkuan i history, bang a na innkuan vai mate, tawmcik khat gen thei masa dia mipi tawh i nei sep na mate. Hei, lungdam e, tuni Zomi Women Power te in hih ci banga hun hoih nong piak uh leh, hih ci banga hun zang khawm thei dinga Pasian in hun hoih manpha hong piak man, na tungah le Pasian tungah lungdam thu ko masa ing. Ka minpi ahih leh Thang Khan Kham, Gualnam, ka beh ahih leh Gualnam hi in a, ka pianna pen Lamka hi in, India lamah Lamka hi in a, ka pa pen En Khua Suan, ka nu Cin Ngaih Niang. Ko unau kua pha maw, pasal nga numei li in, Pasian hehpihna tawh ka vek un a dam lai ung in a, tua ci-in kei pen 2002, 2002 kum ah US ah, tua lungsim lam MA in Christian Counseling cih sin ding a 2002 kum ah na tung in a, Pasian hehpihna tawh 2007 kum ah ka master buai masa pen man in a, 2008 kum a kumpi ciaptehna License in Professional Counseling cih license ngah. Tua ciang 2008 mah a MA in Marriage and Family Therapy ci maw. Tua nupa kal le innkuan tawh kisai a zong master buai khat 2008 mah a ngah. Ina, ka zi ahih leh Kimberly Hohensi Bualnam hi ina, Hohensi pen German, a German beh min hi in, amah pen Mikang ahi hang ki-Zomi sak mahmah, Tulsa banga nong pai uh a na kimuh leh Zomi ka hi hi ci setset hi ina. Amen. In tua ciang aman zong ei mi pen vei cih taka hong vei maw. In amah zong keimah banga master buai nih nei, MA in Counseling le MA in Marriage and Family Therapy, aman zong tua degree nei. Tua ciang tanu khat nei ung ina kum 12 pha ina, tua pen a min ahih leh Trinity Niang Nancy Gualnam ci ung in, tan 7 sim ina, ka tapa pau ahih leh kum 4 pha pan Malakai Suan David Gualnam ci ina, pre-K ka pan maw. Tua bang teng ahi diam maw, kei kimeihsiat theih a tom kim ina. Ok, lungdam mahmah hang ei mate. MA nih ngah ina, amah bek hi lo ina, a nu pah vua mate. Hih bang ina Zomi sungah amau hang ina lungsim cidam lo tampi takin cidamna ngah cih zong na za ing ina. Tu laitakin a nasepna lian nong gen lai ding hiam, na nasepna, kumpi lamah na nasepnate hi ta leh mate, biakna lam khawngah zong a na nasep khaknate om hiam mate, tua khat gen beh lai dia. Tu laitakah Gilead Counseling Center ah sem ung in maw. Tua pen kei le ka zi in ka phot ngiat uh hi ina, tua pen kumpi in zong hong ciaptehsak hi ina, ka naikal tha pen uh kumpite hong piaksuak maw. In tua ciang a private insurance zong a tamzaw sang ung ina, tua ci-in Gilead Counseling Center ina Jings sang le Glenpool sang tawh MOU nei. Tua ciang a, tua sangte ah sang kah sun sung pen ko va pai ina, zum khan zong hong pia ina, tua tak teng a, a tamzaw bel ei mi naupangte makaih lam, lamhilh suak viang, tua dan hi e ka nasep dan. Aw, thupi ei mate. Hih kumpi license zong ngah ngiat ina, a thei mawkmawk le a tel mawkmawk hi lo ina, kumpite in zong a ti a mat piu ngiat ina, kumpite sangah zong hih dan a nasep hoih a ngah pen ei mi sungah bang bel kei theihna masa pen hi pah le in um ing ei. Idea sia. Thei lo kei ve. Midang zong thei. Angtan huai mahmah mate, bang hiam cih leh khat veivei i nuntaknate ah, ei mahmah, kei mahmah ngiat zong khat veivei ciang hi mate, counseling i kisap hun, counseling pai ding ka hia leh cih bang i lungsim a i ngaihsut hun tampi tak om mate. Tu ina, lungsim dam lohna tuamtuam hi ta leh, lungbuaina tuamtuam i neih leh, siate na license nei ngiat ahih man ina, den ciang ina min hong contact nuam om leh zong mate, amau hong contact thei ding ina, hih ko gelna dan ahih leh ZWP na kha khat a khat vei ta, Zomi sunga lungsim cidam lote i phattuampih khak leh cihna tawh maw, tawh kha, hia Sia Kham tawh kha khat a khat vei ta, hih teng panin hong live ding. Ahi hang ina kisam pha deuhdeuh, hih sang ina tampi a i kisap zawk leh hih siapate i innkuan ina amau hoih taka counseling hong piak beh thei ding. Hih pen i minam a ding nasepna lianpi khat hi a, i Pasian nasepna lianpi hi ahih man ina, hih live nong muhsak uh leh hehpihna tawh hong na share sak vo maw. Nong share sak khat un lungsim cidam lo khat ina, tuni ina cidamna a ngah leh zong a phatuam hi pah, i Pasian nasepna mah tawh a kibang ahih man ina, tuni in hih live hong en khate mate, a share nai lo khempeuh nong na share sak un cih hih teng panin kigen phapha ni inla. Tua leh Sia, nang lungsim lam tawh kisai mate, nang i muhna le nang i theih dandan mate, a dom, a banban a paito nuam i te, a basic pan ina nong gen toto mai thei ding hia, bang dan ina nong pan ding mate. Aw le. In tuni i thulu pen Happy Family ci ina, innkuan nuam cih thulu hi ina, tua innkuan nop nanga nang pen kisam mahmah na hi ve. Nang kong cih cianga nu zong hi thei, pa zong hi thei, ta teng zong hi thei pah maw. Nang kong cih ciang no a dina na kila pah liau teh, hih innsung nuam i neih theih nanga ei ai teka i pumpi, i lungsim, i kha a cidam ding thupi ahi ve. Tua pen theihhuai ina, tua i lungkhat i lungsim a cidam loh cianga, Mangten ripple effect ci ina, hong lawhsawn e, gentehna dinga inn sunga pa pen sum le pai kicin loh mana lungkham pian pen bangmah gen lo a, tate in feel pah lele maw. Ahih kei leh nupa kal bang senpi mel lo, kiho mel lo khawng a i om leh tate in na feel pah uh ahi ve. Okay. Tua ahih mana innkuan nuam i suah theih nanga kei mahmah, kei mahmah pen ka lungsim a cidam ding, ka pumpi a cidam ding, ka kha a cidam ding cih pen ana thei mahmah le hang deih ing ina. Tua pen mailam hun a Pasian in hun hoih hun manpha hong piak toh le kha tenga khat vei hih dana hun zang ding i ciana i hong bulpatpih ut mah kei ve. Okay, a bul cika pan ding ina, tun gen dena pumpi a tamzaw pen in pumpi kithei ahi ve maw. Pumpi cidam lo, pumpi cina, pumpi zawngkhal pen in bangmah hih zo lo ahi ve. A sep ding zah sem zo lo, a lawh ding zah lawh zo lo. Ina a nuntak man zong khat veivei nuntak man nei lo tawh mai ve. Tua pen hih i bang hanga tua dana i pumpi om hiam cih leh i pumpi sunga natna om cianga tua hong piang ahi ve maw. Natna i cih cianga luna zong hi thei, gilna zong hi thei, banga kalna zong hi thei, cancer nei zong hi thei, banga AIDS nei zong hi thei. Tua natna peuhpeuh pen ina hih i pumpi hong nawngkaisak cianga hih i pumpi in a sepkhiat ding banga na semkhia thei lo, mihing khat pen a nuntak nang ding banga nungta thei lo. Tua natna pen koi a hong kipan a hiam cia va tangkawk theih nang om khol lo hi ve khat veivei maw. Khat veivei pen i nek hang zong hi thei, khat veivei i mutcim loh hang zong hi thei, ahih kei leh thu tuamtuam hanga natna pen hong piang cianga hong piang hi ziau in, ina i cinat cianga kicina ziau ahi ve, hih hang hi cia va kawk tentan theih khol lo maw. Ina tua ahih mana ei mi sunga bang hi ei mite pen i pumpi khong zong a nat cianga hoih lel ning e cina, zatui khong upmawh thu khong kine ziauziau e, kibak ziauziau e maw. Ei a te pen khat veivei ken khauh paisa lua kei ve, a lung a sih vet kei le a mihing si vet di zatui cih dan deuh te ei ngaihsutna maw. Ina tua pen lauhuai peuhmah e, tua cianga i khan uh zong tom e maw. Ina hi tak tenga siavuan lawm khat nei nga. Tua in bang gen hiam cih leh amah India zong siavuan kum tampi a sem khin ina, hi tak tenga hong pai a, ia zong a sem hi ina. Aman hong ci e. India lam khong a zatui khong mi cina khong hong pai ciang ua a level om lo ina, hih tawh hoih in te cin a hat mahmah khong kisunsuk pah lel ci e maw. Tua pen dam pahpah lel uh. Ahi hanga hong nat kik uh cianga a za hat mahmah tawh pan pah kha ih cianga hong nat kik uh cianga a za hat in zo nawn lo ci mawk ei ve. Tua ahih mana kisibai e, ei inn lam ah maw. In hih US pen tua dan hi lo. Hih US pen amah a level tier ci om ahi ve. Tier 1, tier 2, tier 3 ci a kikhen ahi ve. Tua ahih mana gentehna Santen banga a kum a kum a gilnat nei bang hi leng zatui khauh tawh hong bawl pah lo ding uh ahi ve. Tier 1 tawh hong kipansak phot ding un a, kha khat kha nih khong en phot ding, tua hoih kei leh tier 2 ah kah to ding, tier 3 ah maw. Tua cianga hi tak teng pen ah Pasian zak dah lo, US pen ah kimawk sih vatvat khol lo hi ve, i pumpi natna khong i neih leh hoih taka i kikepna pen maw. Ina tua ciang ei mite pen check up na leng zong kipai ut khol lo ve maw. Cidam i ngei cin a ki-ensak lo ziau hi ve. Ina kong gen dingte pen ken ka nuntakna ka zatte mah hong gen pahpah ning in, amah a kiphat luai, amah a kigen luai, ci danin a na la kei un la, ei i zat lohpi, ei i nuntak lohpi khong thu gen pen ken deih khol lo ve maw. Farisai vai sa ka hi ve. Tua ahih mana kei bang hia US a ka om a sepna ka nei a, khasum hoih ka neih cianga kha guk sial a kei check up pai ka hi ve, ka ci a na na kei ta zong a. Kha guk sial a ka si hong sit uh. Ina khat vei bang a nuihzak huai dan, ka siavuan pan, na pumpi in sisan tam bawl lua ina kha nih halta in sisan a na pia in na cidam nang in hong ci mawk e. Tua dan khong pen kha guk hal a check up pai lo hi leng kithei lo ding e maw. In ci dan. Tua ahih mana hih pumpi natna zong i nat mahmah ciang tana ngak a zato i va kah ciang hong kibawl thei nawn lo ve maw. Tua ciang a ei mi pen si vatvat kha pahpah hi ve, hih US a i om hang. Zato, siavuan i zot pahpah lo hang a. Tua dan mah lungsim lam zong tua dan mah hi ve. Ei a te pen counseling cih ciang a, aw, mihaite paina hi ci ziau hi ve maw. I hai ma, i hai loh nang a, A hai dinmun i tun loh nang a counseling pai ding a nei zaw dan ahi. Pen a telsiam un a. Tun gentehna lungsim natna i cih pen tampi om ahi ve, depression i cih pen a tangpi in a kithei in a. Ei pau lian a bel om khol kei in a, ka ngaihsut cul leh kizawi tawn kha pen in te ka cih leh kha kham vei cih hi maw, depression. Ai nga depression zong nam tampi om ahi ve. Mild depression, single episode, recurrent, moderate, high intensity cih dan a kikhen diudeu lai ahi ve. Tua depression lakah zong bipolar cih bang om lai maw. Tua ciang a om diudeu, om diudeu in a, tua ciang a ei mi lakah i theih mahmah khat ahih leh anxiety, anxiety i cih pen dip kua patau, patau thei maw, patau baih cih pen anxiety hi in a. Ei mi sungah bang tua dan pen tam cih tak a tam, bang hang hiam i cih leh a diakdiak a ei a picing sate. Kawlgam a la simmawhna tampi kituak. Mali a i pai ciang a la, bang a, lai bang i neih loh ciang a, bang a i ta i cih uh, operasi na cih, bang a i ta operasi. Operasi lauhna teng. Operasi lauhna teng khawng bang zong maw, a taktak a tua in a dip kuat. Lungsim lau, lungsim lau thawnna hong guan ahi ve. Ok. Tua hi ciang a tuate pen en bangmah phisian khol lo a, hi cik pum koih i ciang a nensuk, nensuk, nensuk i ciang a, tua tawh kisai vel lo bang hiam khat hong dip kosak a om ciang a tua teng hong puang khia ziau ahi ve. Ok. Tua hi man a, tua dan themthem khawng en a na mahmah ahih kei leh counseling khawng paihuai sa khol lo ci dan. Lu le to phawk nawn lo liang khawng a i om ciang bek khawng a counseling pai ding sa kha pan zia leh maw. Tua dan hi lo ding a, tawmkhat i pongman kei leh i lungsim ngaihsutna khat, i zan i mut hun pongman a i mut theih kei pian a i lungsim khat a thu khat i ngaihsutsut a, tua in a sun le zan a i lungsim a tham den a om leh tua ciang khawng a counseling pai ding, pai pah ding ahi ve. Tua i pai kei leh tua pen khang toto, khang toto in a schizophrenia cih khawng, paranoia, hallucination cih khawng tawh hong tun to thei maw. In a tua pen bang in a hong puangsak hiam i cih leh tua den a ka gente inn lam khawng ahih kei leh, Mali khawng a, operasi lauhna khawng ahih kei leh, gal le sa i omna i tuah i mit a i muh khak cihte khawng tuate pen i mit kha lua in a tua in a, lungsim patauhna hong pia, hong pia thei cih tua pen, genkhiatna suahkhiatna i neih loh ciang a tua pen a sawtsawt ciang a, meima lungsim meima hong suak hi cih pen, disorder hong suak hi maw. In a, a yang a hih i depression i cih khawng, depressive le depression cih khawng kibang lo ahi ve. Lai a gentehna nga kua hiam khat innkuan sungah ahih kei leh i lawm i gual, i it mahmah i tanaute khat khawng in hong nutsiat a tua i khasiat a i dah pen ahi ding mah ahi ve. Tua pen depression hi lo ahi ve, depress hi lel ahi ve maw. Ahi hang a tua kua hiam khat i it mahmah in hong nutsiat hang a na i sep ding a pongman bang a sem thei lo in a, a kha a kha bang a i om ciang a tua pen depression hong hi pan ahi ve. Ahi hang a kua hiam khat i it mahmah in hong nutsiat a, i khasiat i kah cih khawng pen depression hi lo, tua pen sadness hi cih. Tua themthem khawng zong a kal a om in maw. Tua ciang a kha lam zong a cidam ding thupi ahi ve. I sih khit ciang a ding zong thu i ngaihsut ngai maw. Vangam i tun nading a Jesu Gumpa le Honpa san ding. Tua ka gen khempeuh pen pumpi kha lungsim khempeuh pen hong kibalance ciang a kei pen in a ka nuntakna a man nei a nungta khia thei pan kei. Nang zong na pumpi na kha na lungsim mawtaw bang hi leh alignment maw, a alignment pen hong kituah ciang a na hih ding zah a, na nuntak ding zah a nungkhia thei ding, thupha na piakkhiat theih ding zah piakhia thei ding hi teh cih pen tuni in a hong gen uh ting in a. Dotna khat ahih leh Khristian tapidaw in a lungsim natna nei thei diam ci hi ve tamzaw. Nei thei tham. Ok. Khristian hi a, pastor hi a, Pasian in a zat mahmah amau tunga, amau khut tungtawna mi cina khawng zong thu ngetsak uh leh a dam tampite zong natna mah a si om ahi ve. Natna telsiam un a ka gen dan. Tua ahih manin tua dan mah Khristian i hih zenzen hang a hih lungsim natna pen neih theih loh cih bang hi lo ahi ve. I khamit loh man zong hi lo ahi ve. Maw, Khristiante pen i khamit loh mana i cina a zato a lum hi lo hi ve. mihing i hi na, ci le sa i om lai mana kicina thei ahih cianga i khamit mahmah hanga cina a zato a kilum veve ve. Tua dan mah a Khristian hi na khami mahmah kawma zong lungsim natna pen vei thei hi cih pen Lai Siangtho ah zong tampi hong kawkmuh theih om in cina. Aya, tua lam bel nak sawk lo, ut lo khol keng ina, kei banga professional line hi kei ina. Aya nga kong gen uh, kong taklat nop khat ahih leh Paunakte a lian 18 a neu 14 in bang ci hiam cih leh, mihingte lungsim in cinatna thuak zosak a, mihing lungsim kisia leh cih nading dang om nawn lo hi ci mawk ahi. Hih pen research hi un a maw. Cancer i cih pen a tamzaw pen mi dam khol lo hi. Ahi hanga cancer a neih uh a kibang, a zatui a kipiak uh kibang mi pen research hi un a, observe un a, a natna uh kibang, a zatui kipiak uh zong kibang. Ahi hanga khat pen in kei hih cancer tawh si thei nai lo ding hi, ka tate neu lo lai mahmah. Ahih kei leh ka sep ding khat man nai kei veng aw cih lungsim a neite pen a zatui nek uh a kibat hanga hih si thei nai lo hing, si man nai lo hing a cite pen dam mawk uh ci ve. Khat lamah a tate khawng uh gol khin ta, a sep khawng uh zong lungkim piante khawng in a, tua cancer natna nei in a zatui a kibang kipia pen, tuate pen in a lungsim ah si leng zong kizo ta lel ing ei, si leng zong hi thei lel ta mai in ci, cancer a pan damkhiat pen baih lo ahih ciang a, a ci a a lungsim nemte pen si takpi uh ci mawk ei. Hih pen ka gen tawm hi lo. Ko research tampi hi ka ve, lai ka simna uh maw, tua pen a kikoih nia ka hi. Tua ahih mana Lai Siangtho tawh kituak mahmah hi ve. Mihingte lungsim in cinatna thuak zosak a ci mawk ei maw. I cinatna, i pumpi a cinatna khawng bang zong i lungsim hanga thuak zo mawk ei ve. Ahi hanga i lungsim a kisiat leh cih nading dang om lo ci mawk ei ve. Tua cianga hih i lungsim pen i kepcing ding thupi peuhmah. Paunak a lian 4 a neu 23na bang ci hiam cih leh, na lungsim ngaihsutnate in nuntakna nak hi a ci mawk ei ve. Na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi ci maw. Hih i ngaihsutna, hih i lungsim pen i nuntakna nak a na hi mawk dan hi. Tua hi cianga bang thu ngaihsun a, bang lutsak a, bang paikhiasak i hiam? Ahih kei leh bang tengsak i hiam? Bang i bawng in a an mel a hai bang a hai i hiam? Hih i lungsim sungah i ngaihsutna tua pen thupi peuhmah hi ve. Bang hang hiam cih leh tua pen na ngaihsutna pen na nuntakna nak hi maw. Tua pen Lai Siangtho Paunak a lian 4 neu 23 ah hi e. Ina Thuhilhsia a lian 5 neu 3 ah na lunghimawh semsem le na mangsia semsem ding hi ci mawk e maw. I lungsim in a sai dan maw, i mang khawng zong i lungsim in a na sai ahi ve. Ka gen tawm hi lo ahi ve, Thuhilhsia a om ahi ve maw. Na lunghimawh semsem le na mangsia semsem ding hi ci mawk ahi ve maw. Tua ciah i mang khawng zong i ngaihsutna i lungsim ah kinga ahi ve. Tua hi mana hih i lungsim a cidam ding pen thupi peuhmah. A masa pen a koih tangtang ding cih pen tuni in na phawk sa vai le zong phawk thakthak ni hang in bang dan ka lungsim a koih ka hiam, bang dan ngaihsutna nei ka hiam, bang dan gelna nei ka hiam, tu le tua bang ngaihsun ka hiam cih pen i etcing mahmah ding tua hong thupi ding hi. Tua teng ka genna lakah dotnop khawng nong nei vat un a? Hoi om dia. Om lian nai ken cei, mailamah hong gen toto ding naite, depression zong nam tampipi om na cih khawng zong lung banga le theih nop huai mate. Tampi tak tua nong gen teng na lakah zong mailama ding kimu khol thei te nakpi takin tua pung ei. A nam tampi om tuate hong mailamah khat nih thum a kigen to zat lai ding i te maw lawp mahmah ci mai leng ai, ko bang bel hi le, kei bang bel le depression, anxiety ciang bek thei mete tua ban zong thei beh nawn lo. A hiang no na sin uh ciang tampi taka khen lailai neute tua teng khawng zong bel zak nop mahmah ding maw. Tamtham gentehna eating disorder cih zong om ahi ve. Okay. An nek zia, an nek, ei pau pen a khat veivei bak haksa hi maw. An nek kidek zo lo cih khong bang zong natna khat ahi ve. Okay. Ai kei leh an pen deihtaka nei in a thau luat khak ding lau in a, a gawl tawk uh sawk in a lo kik uh ei ve mi khenkhat. Gentehna Lady Diana bang maw. Na thei uh te maw, Lady Diana bang tua natna nei ei ve. A thau khak ding, a figure a pong a siat khak ding lau in a maw. A nek khit ciang a dang tawng sawk in a lo khia zel ei ve. Tua bang zong anorexia kici in a eating disorder maw. Tua ciang a personality disorder cih khong zong om ei ve. In a lungsim natna pen tam cih taka tam, tuate pen sut ding ci leh tuzan pen a kisut man ve lo. A depression bekbek bang zong kha bangzah hiam i sut ding hong hi in cin. A hiang a ei mi a tangpi in i tu nai a i thei ahih leh depression, anxiety cih khong hi in maw. In a kal laklak a gen zualzual ni hang in a, innsung happy family, innsung nuam ding cih deih i ciang a, hih innsung nuam pen a thupi dan, social science ah, social studies ah, family is the basic unit of society kici ahi ve. Minam bup i a basic unit maw, a kipatna pen innkuan hi ci mawk ahi ve. Tua ciang a kei ka lungsim, ka pumpi, ka kha a cidam a, ka zi tawh ka kizopna uh a cidam a, ka tate tawh a kizopna a cidam leh ko innkuan cidam. Nang na lungsim, na pumpi, na kha a cidam a, na innkuan a cidam a, hia lawm dangte khat a ciah, tua teng i kikhawm siang a Zomite pen a cidam hi pan hi. I tel nia. Tua ahih man a innsung pen thupi cih taka thupi, tua ding a, America kiom in a sep pen na sem loh phamawh. Ahih hang a tate tawh hun zang man lo hi ve. Tua pen deih taka nu le pate i kisuk mahmah ngaisa ka hi ve. Tate tawh hun i zat loh ciang a i si i sa ahi hang a maw, i kizopna om kei leh innkuan khat a i om hang a kigamla hi ve. Tua pen a bigger, a lianzaw en leh a sawtsawt ciang Zomi minam pen hong cidam lo ding hi. Tua ciang i Zomi cidam ding i cih deih leh i innsung tek pen a cidam ding. Tua ahih man a tuni a Zomi Women Party in Happy Family cih thulu a nong bawl uh bang muhkholhna nei na uh hiam a ci phial kei ve. Ina, tua ciang a tha ngah peuhmah kei ve. In, a damdam in a, kheuh, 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 kheuh ni hang in maw. In, nupa kal a cidam ding zong thupi peuhmah, bang hang hiam cih leh i nupa kal a cidam loh ciang a i tate lungsim a na cidam lo. Ina, tua nupa kal zong gen ding hon khat om in cin. Tuni bel a lomlom a gen hi phot ni hang ei maw. Sabak dan in a hi cin koih laulau phot ni hang in a. Tua nupa kal cidam zong thupi mahmah, tua ciang tate tawh kizopna zong thupi mahmah. In, tunai a ka vei mahmah leh, ei mi sungah i tate pen phone uk peuhmah uh e maw. A uk ding mah uh e, bang hang hiam cih leh en a phone khoih kei leh uh a hih ding dang uh bangmah kipia lo e. Ei nu le pate in la hun zatpih lo maw. Ina, tun mai tun ei mi lak lian a bel hong om nai kei ina, tun a game kimawl uh bang a suaite pen khatna, social skills maw. Bang ai ta, lumuih zi siam lo. Nihna communication siam lo ei ve ua. Bang hang hiam cih leh amau a video game uh ciang kimawlmawl uh ahih ciang a pau lo uh ahih ciang ua maw. Hih a khuak sung ua tua kampau mukpau i set pen kizang tawm lua ahih ciang mawl ahi ve. Tua ciang a mi tawh kisukha lo lua uh ahih ciang a lumuih zi siam lo. Cih khawng hong hi to ina. Hong ban zau gen phot hi ngei maw tuni bel. Ina, tua ciang a i tate pen en lah taitai pong maw ke maw. Ina, phone khawng khoih loh ding uh i phal kei leh a sep ding dang khat uh, a hih ding dang khat uh pia hamtang ding maw. Cih dan a tips hong hi hen lan. Tua lo, a dang bang hong hi pak dia, na theih nop zah uh om na? Gentehna bang ko bang hi leh, a tamzaw mate dena nang gen laka zong bel om kha, om khan cin lungsim cidam lo cih cianga, ei mite ban a tamzaw i gensa mah bangin ah mihaite cih dan ko ngai ngaihsun maw. Pawlkhat in ah a tua, a dena bang comment te kan a no, a nupite zong tua, depress hi nuteh no ZWP cih dan a. I ngaihsutna, i mindset dan khat pen mihai teng bek depress thei dan khat a kingaihsun cih dan khat khawng a ki-om maw. Tua zong a hi mai hiam maw, a hai teng maw, a depress cih khat zong nong gentel thei diam cih khat maw. Innkuan ko bang hi leh hih program pen innkuan sung dena na gen mah bang innkuan sung mahmah cidam le ut ngeungau mate, i gam hong dam nading ci taktak le innkuan sung aite, innkuan sunga nu pasal le zi kikal hi ta le zong innkuan cidam theih nading. I dan program i hih cianga tua le, a ngaihsun masa penpen a cidam lungsim cidam lo zaw maw, a koi dan teng hiam mate, tua khat zong gen to lai. Dena i cih dan mah hi, ei mi sung pen ah i ci na mahmah in ah, i ci khawng sa in ah, kiling vanvan in ah, an khawng le thei lo a i om cianga cina kisa pan hi ve ei pen maw. Hi in ah, lungsim natna zong tua dan a kikoih hi. A hai dinmun i tun ciang pen ah i lungsim dam lo dan a kikoih pan hi ve. Ahi hanga tun hih mikang laka bang maw, depression, anxiety nei tam, cih taka tam. Nidanga company khat ka sepna zato hi in ah, tua ka director nu, ka boss nu pen ADHD a nei ahi ve. Attention deficit hyper maw, disorder a nei ahi ve. Ka director ahi ve. Nisiala tua zatang pen zing tunga khat a nek kei leh a nasep ding sem khin thei lo. Nisiala zatang tang khat a nek tua tawh nasep hong kuan ahi. Okay. Tua ahih manin a siavuan khawng zong depression nei honpi om ahi ve, anxiety nei honpi om maw. Sleep disorder i cih khawng bang zong, ema i mut theih loh cih khawng bang zong, tua hi counseling psychology a pai ve. Tua ahih manin a mipil misiam tampi pen depression a nei uh ahi ve. Gentehna dinga, Abraham Lincoln bang depression a nei ahi ve. Maw, ahi hanga amah pen a tua dana zat theih loh hi zenzen lo ahi ve. Tawlkhat nak depress lo a kisa teng tawh a lum den ahi ve, kithah ding sawm a. Okay. Tua cianga mi khat ka theih bang, a minthang mahmah in ah, a pa pen pastor hi in ah, leitung bup a kithei a laibu bawl hanga, tua a tapa pa bang youth pastor hih lai-a amah le amah a nuntakna la, tua pen a sih ni a pan bang gen hiam cih leh, ka tapa pa pen kum 13 ahi a pan depression a struggle ahi ci. Tua pen youth pastor sem ahi. Tua ahih manin a hih lungsim natna i cih pen a kimu lo, a tang lo tam cih taka tam ahi ve. Ahi hanga tua in ah na sem thei lo a, kol kibulh liang nang om khol lo e maw. Ahi hanga functionable ahi ve. Nasep pongman a sep thei. Ahi hanga zatui ne pen tawm vet lo ahi ve. Tua le Lai Siangtho ei bang hi le tun depress i cih cianga, i dena i cih dana, a mi bang pha lo teng maw, a lungsim control zo lo teng depress i cih dan khata kingaihsun mate, ei mite bang. Tua le Lai Siangtho sunga le mate hi depress a ngah Pasian mizat khawng na theih khak gentehna kha thei dia, sia? Late laibu sung bang en leuteh, Kumpi David in a gelh hun lai en leuteh, depression hun lai a at tam peuhmah hi. Topa bangtan vei ka galte in a hong delh ding a hiam cih khawng maw. Tua pen lungkiatna kampau ahi ve. Okay. Tua ciang Elisha in a, Jezebel in a that ding a cih cianga, lau lua in a tai ahi ve maw. Topa hong sisak in ci ahi ve. Tua pen suicide ideation ahi ve. Tua pen depression tam zawte i lungsim ngaihsutna hi. Maw. Paul in ah ka sungah ling om a, a cih pen a tamzaw in ah ahi lian a gen zenzen loh hangah bang hiam khat hi ding ah mental issue hi dia om uh. Bang hang hiam cih leh aman nidang a Khristian masate pen a na nak gawt luai ciangah maw, tua zong hi thei ahi a ci pawl Lai Siangtho siam pawl zong om ahi. Ahi a Lai Siangtho lam bel kei professional line hi kei tam sawk ut lo kei ing maw. Ahi a tua dan om kiukiu ka cih nopna. Tua ahih manin ah, autism neite bang, okay, tua autism spectrum te bang a ngaihsut khat pen uh a sip, a them, a neng, a fek a thei uh a lunglut khat uh. Ina scientist hon khat pen autism spectrum a nei ve. Na dang mahmah gel kei lo, a ngaihsut khat bek pen ngaihsun ve va. Scientist khat bang na khat ngaihsut lua ina a zum a pan paikhia ina guah a na zu in a lukhu pen a lenuai a tepin a pen pen i cia tawi in pai ci mawk ahi ve ua. Tua pen aman a na ngaihsut pen, na ngaihsut tua pen autism spectrum te character khat ahi ve. Okay. Tua dan te khong pen amah US pen a hoihna pen kuamah hih mental issue hanga mi bang lo a koih lo una makaih zo hi maw. Tua hi cianga gentehna khatvei bang lamdang ka sak mahmah McDonald a va pai ina Down syndrome nei khat e. Down syndrome i cih pen, amah mihing pen chromosome 46 nei hi ve maw i piana. I nu pan 23, i pa pan 23, tua hong kigawm cia 46 hi na, tua chromosome 46 i cia mihing pen a kipiang hi na, tua a val a i kei le a cing lote pen in Down syndrome nei hi hi. Ina tua pa pen Down syndrome nei hi na, ei khong hi le mi bang lo zat thei lo ci ziau kha ding hi ve maw. A yang amau McDonald a tua a drinks pen uh a pe dinga zang un a, a nai kal tha pe veve uh cih khong maw. Tua ciangah hih gam pen a hoih lai leh lungsim natna pen amau disability a ngaihsun lo un a, a zat theih, banga huh theih zahzah kihuh maw. Tua dan, hani. Zak na bei mate. I theih ngei loh honpi khat theih hang ei. Bang hiam cih leh mailamah ei i lungsim a na, a na gegu khong, a na lo khong kisa, a dena siapa cih dan in ah, a hun lai san taka, aw, kei hih dan, ka lungsim hih dan ei te ci mate, mailamah nang zong na lungsim nop lohna khangin na khong sem thei lo zah dongin na om ma in ah, ZWP live hong ngai, hong na ngai pahpah un ci maw. Hih pen ko tuni a kipatna hi pan mailamah hong zom toto ding, innkuan sung, i minam sung hong cidam nadingin ah i lungsim mahmah hong cidam masa leh i tel loh tampi tak pen a mawk gen hi lo. Ken hong gen leng, ka theih, ka te, bangah experience tawh hong gen kha mai thei, a hiang siapa thu hong gente pen research tampi tak a bawl khit nung vua hong gen ahi cianga i minam a dingin nakpi takin phattuam mahmah ding hi ci hi ei. Hong gen kik o le Sia Kham. Ken nai giat le langsat tai ca ban kisa. Aw, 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 aw. Ko, nang khit a zong maw. Sia Khat Thang i tawh zong holimna na nei to lai dingin ah, Sia Kham tungah dotnop khawng a om le zong guaite, hia comment ah zong na at thei, tua khit ciangin ah, ZWP Facebook Messenger panin zong na hopih thei hi uh teh ci maw. Tua kigensak ni inla Sia Kham pen amah sikan nei mahmah ina. Thu bang hun hileh, nidang hileh a ihmu khin ding. Zomite hong it man le lungsim cidam, pumpi cidam, innkuan cidam i hih theih nading hong deihsak manin ah, tun nai lang val hong tu khin ahi ciangin ah, mai kal a ko zong, mai kha ciang mate second week ciangin ah, hih sangin ah a hun lap zaw deuh dingin ah hong kithawi baih ding hi ung ci maw. Tua le nai khat sung amah tawh holimna nei thei ding. Tua kikal sungin ah dotnopna neih le Facebook Messenger panin hong hopih thei hi uh teh. Tua khit ciang Sia Tua lo a tuam dangin mate, tuni live pen den ciang na ki-view zel ding, na ki-view zel ding ahih manin ah dot beh nop om lai leh, na phone number le hong contact theih nading khat hong gen thei lai dia mate na hun man. Ka website pen uh gileadcounselingcenter.com hi maw. Tua website a pai leute ka email uh zong om in cin, phone number zong om in cin, tua ciang Gilead a sem khempeuh i tangthu tom i ci diam ah zong om in cin ah, tua ciang ka handphone te dah ni maw, handphone bang hang hiam cih leh session khong ka neih ciang ka handphone pen ka kiang a om khol lo in a maw. Tua 918 600 2966. 918 600 2966. Hi teng pan a hong ki-contact thei maw? Tua pan hong ki-contact thei in cia. Lungdam ei leh. Khat kong nget nop ei leh maw. Hi dan a tentan piak pen amah sangkah a degree ngah ding a tamzaw hi lo ahih ciang maw. Ken ka ut teng ka gen hang a, a zate a ding a relevant khol lo kha ding ahi ve. Tua ciang dotna hong pai leh bel effective zaw dia om ka hi ve. Na telsiam un a. Tun depression khong tua hi a DSM-4 dan a hong sinpih hi leng maw. A degree ngah nan hi lo ahih ciang a phatuam khol lo ve maw. Tua hang a, a mipite na ka gen kawmkawm khong a, aw, tua na gen tungtawn pan hi dan khat hi ve aw, ka tua hi dan khat hi ve aw, ci khat hong hi leh bel en zong i theihna tuamtuam a pan amau huhna a kisap dungzui a pia lian thei ding e maw. Tua khat zong gen le ho bang a ci diam ci khat hong gen lai hi ning e. Lungdam ei, mai-ah question tampi tak tawh kimu ni ei, ko nupite zong a dong nuam lua hiang tuni pen nau cia le zakai thuah pian keu ciang a maw, i hun tampi om nawn lo ei ciang a, lungdam mahmah ei tuni mai-ah bel ko nupi, ZWP pan hi ta leh mate, innkuan sungah pasalten zite a thuak lahna thu hi ta leh, ziten pasalte a thuak lahna thute mate, i live tung panin a kihawm sawn tek le hang innkuan hong cidam le i tate zong hong cidam ding cih lametna hi ei mate. Happy Family Program a khatveina hi ei tua pen. Ai ve, lungdam ei maw le. Ei, lungdam ei le, na zan pha o le, sia. Ei. Tun a banah mate i live pen pathama pai, dutiya pai omsak hi lian. Tun a cil tata hong pai ding mate. A share nai lo i om le hong na share sak lai pak vo mate. 75 in om en ina, 76 ina. Tuni pen ko kina kipan baih, nidang sangin kipan baih zaw ka hih manina, a hiang min na en kik lel ding. Hih thute pen en na gen limlim le hang, khatpeuh in na en kik ding, na ngai kik ding, phattuamna na ngah kha ding cih deihna tawh hi na, kipan baih seisai tun a cil tata hong pai beh lai ding mate. Hiah Pu Khat Thang hong tung ta, Pu Khat Thang hong tung ta, amah zong a hun tampi nusia a tuni ZWP live a hong kihel mate, kha nih val bang hi ta ding ZWP live ki live nawn lo na maw. Hi mah ta se leh tuni pen a dang, program hoih tuamtuam tawh kimu kha kik. Bek tham lo a Pu Khat Thang pen ZDFI te tu kum sung, kum khat sung hong makaih to ding a, a kiteel thak sitset ZDF president thak hi na, kei bang angtanpih mahmah mate. Ina ama tung, ama zong i muh lohna sau vei ei ciangin ah, ai Pu Khat Thang na dam zel hiam aw, mipite hello na cihsak photphot dih aw. Hello, hello. Ei. Pu Khat Thang pen kiphawk giugiau tek, ko nupiten zong na ngai giugiau mate. Tuni ah kimu kha thei nakpi takin ah lungdam ei. Ina, tulai santak cimawk le hang nang i thu ong dongdong nuam hi ung ei mate. No zong hi mipiten zong a nuai ah na dot nop khong un na nei uh le comment ah ong na koihsak uh le te ci maw. A hiang a ko ka dot nop uh zong pawlkhat om zel e mate. Hi leitung vai a tuamtuamte bel i theihsa tek hi, lungnop loh huaina tampi tak om mate. Hi live ni tua kha nih sung live loh kikal sungin zong Zomi sungah zong lungdampih huai mi tampi tak om, tua teng khempeuh sut toto ni ci leng tuni live pen hong sau vei lo kha leh, a dang lungdampinate hi ta leh i gualzawhna, Zomi sungah gualzawhnate a tuamtuamte i gen nawn kei ding a, a hiang i mai a i mai ngat ahih leh election hong hi ta mate. Kawlgam election vai tawh kisai in ah hia Pu Khat Thang a muh dan tawm khat ken ka dong nuam. Bang hiam cih leh a tamzaw in bangmah kithei lo, milmel lei ciang a mate ko a diakdiak a numei naupangten kithei lo. Kawlgam sungah election om ding kici ngeingai in ah, a piang takpi ding maw, piang zo takpi ding maw cih zong a kingaihsun zo lo a, hih ci miaimuai tualgal teng tawh bang teng tawh in ah, hih lai mun san in ah, Pu Khat Thang in ah mate nang na muh dan, galkap la PDF te zong amau tek a hong hat veve, galkap kumpi la hong hat veve, tua kawmkal lakah election hong bawl sawm, hih pen a piang zo takpi mah ding hiam, a piang thei takpi mah ding hiam, a piang zo ding bang hi leh ZDF in ah, bang, ZDF in ah pan, mah panlakna om ding maw, om lo ding, a thu in ah koici dan in ah ZDF president ahih ciang a mate, dothuai hiam, dothuai lo hiam bel thei lo mate, a hiang in ah Zomi a ding a ZNP party hong om ci, hong om khin cih khat kiza mate. In ah tua teng a kipan ama i muhzia tawm khat sut to ni ei. In ah Pu Khat Thang nang hun ci ni ei, nang muhzia tawm khat hong gen to photphot di o. Hello, hello. Kiza mah tawh, lungdam ei le. Kiza ei, kiza ei. Live thugen lo zong sawt kei in ah, bang gen ding hiam cih zong, Ciau kei maw? Ciau kei, excite. In bang bang ai zong ah, ZWP, Zomi Women Power te nong kipat kik uh, nong kithawi kik uh pen lungdam huai le angtan huai ci ni maw. Minam vai pen lungkiatna tuamtuam, naingan yi i cih limlim maw, Zomite bek hi kei, leitungah nam tuamtuam, gam tuamtuam naingan yi tawh a kinah vawh kha khempeuh pen lungkiat nading tam mahmah kawmkal ah lungkia lo a, a om zo tentan i hih ding pen thupi mahmah ahihna tua hong hanthawn nuam ing. Tua mah pen ah ZWP te zong lungkia lo in ah, ma na pan tentan uh pen thupi hong sa ing cih tua gen nuam ing ei maw. A masa in ah tua ciang, thugen zong kisiam het lo in ah, tua pipi mah nong sap zel uh zong lungdam hang cih gen nuam hang ei. In, den a kei mai a gen Sia Kham pen thupi mahmah hi in, amah i counseling lam tawh kisai, America hong tun cil 2002, 2003 kum hiam khat Florida ah hong pai ngei in ah, aman TB natna tawh kisai zatep hoih loh zia cih khawng, deihtakin ah biakinn ah hong zang, hun hong zang ngei, hong gen ngei in ah, tua pek a ka ciapteh khat le thupi ka sak khat hi in maw, hih Sia Kham pen. In mailam ah thu dongdong le amah pen a thei taktak hi maw, sin ciatciat a, a theihna hong hawmsawn ding, hong hawmsawn thei ngiatngiat ding pawl hi in ah pammaih ding hi cih tua, ZWP te nong sam zelzel leu cin, za nuam semsem lai hiang cih tua zong behlap nuam sai ngei. Tua le den a i gen, leitungah America gam ai zong, koikoi ah thupiang lapiangte bel, good news om khol lo maw. In, lungkham huai, khasiat huai le dahna, kahna cih bang tampi tak kawmkal ah Pasian in hong kem lai in ah cidamna hong pia ahih ciang tua lungdam hang cih ding hi phot ei, Zomite maw. Tu ciangciang in Topa in ah thupha hong pia. Tua ciang i gam, Kawlgam ah election vai cih khat nong dot pen kei zong a thei kei cih hi tuan keng in ah, a hiang, ei tongtat ciat ci ni maw, gamvai tawh kisai in ah Kawlgam pen i theih tek mah ven ah galkapte i ukna sungah, ut leng ut kei leng a ki-om lai kici thei hi maw. A thu dan in ah, kumpi, galkap kumpi le NUG ci in ah, huih lak kumpi ci mai ding hiam maw, tua tawh a ki-om khawm hi in ah, ahi zong in ah, gam sungah, mipi an a ci ni hi ta leh, leitung gam tuamtuam tawh kizopna ah hi ta leh galkap te mah in ah thu khempeuh len zo phot uh suak ve maw. In America gam a kipan Sen gam, Russia, India cihte pawl gam lian tampi tak tawh a galkap kumpi pen hong kizom thei suak photphot in ah, in hamsa ding cih zong thei pipi mah in amau zong December kha ciangin ah 28 ni cia ia khat election a toh masa maw, a toh masa a suakta zaw deuh, galven zaw deuh na a ciapteh uh myone pawlkhat ah election bawl ding maw, myone 110 khawng ai dia. Tua bawl masa ding, tua khit cianga damdama amau i control nemi ci ni maw, amau i thengchok nemi pen kekkek ding, tua zui a ciaphiat zui kauh puai cih bang, toh nihna, toh thumna cih banga bawl tohtoh sawm hi la kilawm uh maw. Tua hin naingan-yi party tam sim tham khat zong matpongte na om khin ci mai ni maw. Tua teng tawh amau Kawlte pau le a lo thei lo, maphit mania election bel a bawl sawm. Hin tua sungah zan maw, tuni zan ni khawngin bel pawlkhat a nolh kik uh party li khawng om in ah, tua sung tengah party a thupi diak khat a nolh uh pen bang party hiam cih leh NDF a kici, National Democratic Force a kici, tua party pen party zong lian sim in ah nolh, mataw nolh kik, a nolhna a hang a genna uh a pen zum pen amau i tatmat zah munah zum hong zo lo hi ci. Tua khit ciang party member pen gambup a kuanglui ding ahih ciang 50,000 member mu ding a cihna ah 50,000 cing lo hi ci gen uh, tua teng tawh a nolh dan a kigen in. Ahi zongin ah hih NDF party a thunei ci ni maw, Daw Sanda Min kici a, tua nu bangin a genna ko a member pen 80,000 bangmah, 80,000 val, 90,000 kim bang ka puak uh. Tua ciangin ah party zum zong pen mun za le 117 ciang bangah a hong khin hi ve ung aw cih bang zah dongin ah gen in ah, hih pen ka hanciam veve ding uh hi ci-in ah, Daw Sanda Min ci ni maw, hih NDF party a duh oh ka thah hi in ah, tua in ah gen ven ah bang ciang tung diam maw, tua khat om in. Hih NDF party i cih pen 2010 U Khin Maung Shwe makai in ah hong phuat uh hi in ah, ahi zongin ah tua galkap kumpi in ukna a lak khit 2021 khit, 2023 khawng ciangin ah matpongte in hong hih kik uh in ah, tua tengah a makai pen hong kikhel in U Ta Sai cih khat hi in, duh oh ka thah pen dena i gen Daw Sanda Min hi in ah, makai thak tawh hong kipan to in ah, hih Daw Sanda Min i cih pen NLD hun lai-a NLD i lotdaw a mat khat hi in ah, zong a teimawh lo khat ci ni maw. Tua hong makai to in ah deitang hih gawp ciangah zong lawhcin tuak mawh lo ding dinmun khat ah om la kilawm hi napi, galkap kumpi in a hang lian dena mun amau i ciangtan zah mun tengah zum hong zo lo cih leh party member 50,000 ding pen a hun lapin mu zo lo hi cih pau lapin ah nolh uh hi cih khat tua taden om ven maw. Tua lo kei muhna, hamsa ding cih galkapten zong thei khin un cin, ahi hang tuapi mah hong kipan uh ahih ciangin ah, ahi ciang khat kitelna pen hong bawl teitei khau din, tua sungah a kihel kha teng zong mataw panmun ahi zongin ah MP ngah thak pawlkhat hong om ven cin, tua tawh koici bang asuya, nyonpawng asuya maw, koici bang khat in ah hong phoih ven cin, tua panin ah kumpi thak khat hong kahto ding. Tua khit ciangin ah tua kumpi thak le galkap, a Kawl galkapte mah kikum a, hih galgam teng maw, in amau hoih a sak zui in damdam in nilnil dingin kithawi leu kilawm sa ing maw. Tua hi in ah i gen thei a, tua Bu Naga i gen khat hoih ka sak mawh lo. Aman pen hih kiteelna i cih pen mipite i suahtakna khat hi in ah, mipite i khensatna hisak ding. Mataw, ei hih tawlan i tamate in ah mipite i deihna, amau ut bangbang pen i kham loh ding hi cih khat a gen e maw. In a ko nemi a tua banga election bawl thei lo ding cih dan a thau muk mah zang a, mipi lauthawngsak ahih kei leh mekuang lui dingte lauthawngsak cih banga i khoh leh pen tua pen anasian nam khat mah maw, in thau muk zang a mipi a lauthawngsak mah suak ahi ciang ah, tua bang hi lo a, hih tawlan i thautawi ten zong i om omna mipite i sandah bang maw, mipite i suahtakna pen i thupi ngaihsut kul hi ci in ah Bu Naga in gen in, me a khia nuam teng zong suak taktak a khia lel ding, a khia nuam lo teng lah a khia lo hi lel ding. Mataw, by force a tawsawn gawp lo ding. In tua ciang kuang lui nuam ten zong suak taktak a luisak lel ding. Chengchauh gawp se lo ding. Amau sandah tua pen in democracy i lunggulh taktak leh tua pen mipite i suahtakna pen usa pia tua pen i thupi ngaihsut ding kisam hi ci in ah Bu Naga i ci in ah gen in, tua pen a man mahmah khat hi. Tua tawh kizui in ah Chin State, bang ci leng New Chinland Party cih khat om in cin, tua le USDP zong om khan cin, tua pan ZNP i cih tua teng thum gen diak nin Khumi Party cih khat zong om sak uh in ah, tua bel mun tampi ah zong kithawi zo khol ken cin, a diakin hih New Chinland Congress Party le Zomi National Party i cih pen theihtai a, a kimu kei ding dan dinmun khat ah suak i ciang a, bang le bang le Zomi hi ing, Zomi Tedim khayai sunga teng Zomi u le naute in ah, ahi zongin ah tawlan i ah makai muanhuaite, makai picingte in ah hoihtak i ngaihsut ding ah, mipite i suahtakna pen i thupi ngaihsut ding maw. Me a pia nuam khat, ahih kei leh kuang lui nuam khat a om leh zong suak taktak a luisak lel ding. Tua pen thupi mahmah ding. Kuang lui nuam lo ten zong lah lui lo lel ding. Tua pen mipi suahtakna mah. Me pia nuam lo omte zong pia lo lel ding maw. Tua tungtawn a mipi i deihna hong kilangkhia ding. Tu-in ah mipi kuang lui nuam ahi zong, me pia nuam ahi zong om gige pen thau muk ngat khawng peuh mataw va chengchauh kei in ah i kham bawl leh tua pen lam khat pan ah Kawl galkap kumpite a ding a amau ukna a letsuak theih nading a a chance a pia pia tawh kibang zawsop ding maw. Bang hang hiam cih leh a leitung maitang ah ahi zong ASEAN ia leitung mun tuamtuam pan makaite in ah hong gal et gige uh hi in ah, ko election bawl mah ung ahi hangin ah hi nai, thautawi pawlkhat ten mipi tua pen chengchem lausakin tua ci uh hi cih khat tawh kimu khia leh pen a thautawi lam gal, Kawl galkap ahi lo mataw, tawlan i ohsuh lam tungah international a taihuai maw, naingan taka i muhna ah maimialna khat le suah zawsop thei kha ding ahih ciangah hih pen i pilvang ding kilawm kisam mahmah ding maw. Tua ahih ciangah mipi i suahtakna pen i respect ding. Mataw, i zahtaksak ding. Tedim ah kuang lui nuam om leh luisak lel ding. A ngah le la hi, a ngah kei le la hi. Tua pen takan dah maw. En, a lui nuam lopi khat la nang lui o cia tangsawl thei tuan lo maw. Suahtakna i cih democracy mataw, tua ei i rights khat i pianpih suahtakna pen i Zogam ah zong mataw democracy deih a kisa kei i cia tuate pawl pilvang taka i khinkhai ding le mipite lauthawng sak het lo a suahtakna i kipiak ding tua pen thupi mahmah ding hi cih tua khat. Tua ciang a ZNP bang khuasuak zenzen le zong supluatna om khol lo ding a ken kei bang a um zaw maw. Ahi zong a ZNP a kua teng kua teng cih te pawl pen a theihpih hi peuhmah kengin ZDF i cih in zong ahi election vai khawng tawh kisai i galsai theihpih om lo maw. En, tua cih kua teng kua teng hi ding cih zong ei kuppih thei om peuhmah lo. Gam sung thu pen gam sung thu hi in ei gam puam tenah i deihsak le i veina khat tawh a kigalciak petmah ciang bek hi mataw. Tua ciang hinah mipi pen suahtakna a deih tek ih maninah hih mun sanah zong mipite i lotlat khun maw, tua pen i zahtaksak ding tua pen hih a phoih a si tuamtuamte, thautawite taleh thautawi lote taleh tuate tungah mawhpuak om hi. Mipi lauthawngsak lo ding hi limlim, suaktasak ding maw. Tua pen thupi mahmah ding hi cih tua ciang hong gen nuam ing ei. A beisa a bang hileh mate tun i ei Zomi sungah bang Zoland lam hi taleh, ZA deih lam hi taleh a tuamtuam hi Leonard Ngaih Phuai si tauh hon a tuamtuam ki om. Ina a diakdiak in tua Zoland lam hileh kei ngaihsut dan bang nidang a NLD support teng zong en i Zoland lamah om pha deuh le kilawm maw. Ina Aung San Suu Kyi bang ina ciaphe yui kau puai a lut lo ding kici pen amah ong lut veve ina a tawpna amah ong gualzo suak ci mai ni mate. Ina a hiang tu laitak dinmun ei sungah i Leonard Ngaih Phuai si pawlkhat NLD lamte hi taleh hi pen long wa i yui kau puai a lut vet lo ding, ZNP party pen deih vet lo ding cih dan a ngaihsun zong om kha thei mai ding mate. Tua ite ei la ZCD la bei khin ta, ZNP ong pian pen a pian huai mah hiam, ai kei le ngak lai phot hiam, Pu Cin Sian Thang bang a tunga hi le i ciaphe yui kau puai a ong lut lo phot ina NLD ong lut masa mate a hiang ZCD pen lut masa hi lo. NLD ong lut tua khit ciang ZCD zong lut ina a gualzawhna kingah ci mai ni. Tua lai santak en ni ci leng NLD la om nawn lo. Tun mate NLD la om nawn lo ina tun ZNP ina party mat pong ten ong ten ina ong ngah hen la ong lut le. Hi ZNP te pen a mawhsak huai hiam, a hi ding mah a sem kha hiam cih khat mate nang i muhna ah ci mai ni. Hi pen lut huai nai lo hi a i ci nuam hiam, ZNP lut huai nai kei ve oi ci hiam ai kei le ZNP ina a hun lapin a sep ding khat mate a sem kha hi, Zomi party ina hun lapin a sep ding khat a sem kha hi na ci hiam ci hi ni ci ni ei maw. Oh. ZNP a om ma a om pen Zomi cih limlim pen tangtawng peka i pu i pa ei theih ma pekpek a kipana ei le i kilawhna min Zomi hina a tua mah dungzui a biakna sung pana Sia Hau Go mataw siapipa ina ZBC cih tua 1953 khawng cini ong piankhiat. Tua a kipan Zomi cih pen a om toto hin. Tua khit ciangin nainganyi tawh kisai ah 1988 a yi a khen khawng ciang a kipan 1990 khawng a ZNC om cini maw, a Zomi National Congress cini. Tua khit ciang a tua mah tawh a party pen makai tenah kiteelna lut ta leh lut ta kei leh party pen a om geigei maw, a na om geigei hin. Tua a na om gige tungtawn a 2010 ciang U Thein Sein a sui ang kah ding ciang a NLD tawh ei kibel pawl i hih ciangin ah, NLD in ah hih 2010 yuikauhpuai pen nuak bawl phot ding cih tua NLD i muanna le i belh khat ahihna tawh kizui a, ZNC in zong kuang lui lo, matpong ten lo ci mai ni maw. Ahi zong 2012 ciaphiat yuikauhpuai ciang a NLD hong lut in ah 15 ciang zong lut pen mah ciang a ZNC zong matpong ten kihihsa in ah tua pan a ZNC hong lem lo in ah makaite in ah ZCD hong ci to ci ni maw. In a naingan yi party, a Zomi party cih pen hua 1990 hun kim lai pek a a na om lo hi leh a tuate pawl pen a hun lap a kihih kha lo ding ci ni maw. Tua khat suak in ah a tua NLD in ah 15 kum ciang a hong lui ciang a ZCD zong in kihel pah in ah ahi ciang khat kilawhcing to ci ni maw. Tua pen hua 90 kum pek a ZNC a om hang e maw. Tua in ah a tu tungah zong ZNP a om hang a pen i supna om vet lo ci ni maw. Tawpna, me kuang khong lui thei, lui zo lo ding, bangmah sem thei kei ta phial leng a ZNP cih matpong ten i bawl limlim zawh ciang pen zong a hoih lua hi ta. Bang hang hiam cih leh hun khat ciang a hih pen hong manpha mahmah ding cih pen tua ZNP tawh kisai a mapangte i thumuhna le thukhualna deihsakna maw. A pil pen i minam sungah a pil pen a siam pente zong hi khol lo kha thei. Ahi zongin ah itna deihsakna le Zomi nam it le veina tawh hong bawlkhiat uh hi ding hi ci a kei bang lamen kaih cia. Pasian in pen hih i makai masate gengen mah ven ah hih Zomi cih pen biakna sangmangte in ah Pasian kiangah hong apsak ngiat i minam min hi a cihcih mah bang uh a hih Zomi party zong pen bang cia hamsa mahmah kawmkal ah hih ciang kitung toto in ah tuna a ZNP Zomi National Party cih bang dong kitung to in ah Pasian in lampi pen hong hong toto ding le hih pen Zomite suahtak nading le Zomite mailam dinga Topa hong gelsakna khat hi ding hi. Tutung 2025 election ah i lawhcin zuahzuah le tua pen a lamdang taka Topa tungah lungdam ko ding hi in cin, lawhcinna a kingah zawh kei zenzen le zong lungkia het lo a hih party pen a dinpih mi Zomi tampi tak mah kiom tawntung ding ahih cianga hih pen manpha mahmah hi cih tua gen nuam hang. Tua ciangah 15 kum, 2015 kum kitel khawngin NLD ah makai i muan mahmah Daw Aung San Suu Kyi bang ci ni maw, aman ZCD le ZNC le NLD cih pen mahameite hi in ah, ZNC, ZCD te i om omna pen NLD in me kuang lui lo ding hi. Mah tawh a kibang hi, mahamei hi hang cih bang khat tawh a pau a gen hi napi in ah, 2020 kitel taktak ciang bang a NLD pen huaiham gawp ci ding maw, ama i mahamei party khempeuh zong khual nawn lo in ah, mun kici tengah a NLD party ul tungsak gawp in ah, kuang hong lui mang ci ni maw. A tua in ah pen Tayinta sungah i kipumkhat nading pen tampi tak zong hong phiatsi veve suak hi maw. In tua hi in ah, a hih kawmkal ah zong minam party ei Kawl ahi lo Tayinta te in ah hoih taka khinkhai a i ngaihsut ding ah, ei ama cihcih, mah tawh Daw Aung San Suu Kyi cihcih a kizui a i makaite Pu Cin Sian Thangte pawl bangin zong kum tampi tak mah thuak ding teng a thuakpih dikdek hi napi, tuate pawl zong khual khol loin ZCD omna munah NLD khong hong ultungsak, hong nelhsiah gawp cih banga om cianga tutung bang 2020 ah Tedim bangah NLD lam ahi zong, ZCD lam ahi zong party election nainganyi vai tawh kinah vawh suak in ah, ahi galkap kumpi in aana hong teng miau mawk cianga a tua party nih kikal kidona, kitelkhialhna ci ding maw, party nainganyi ah kidemna khat pen thautawi a kidemna khat ciang dong a tungtawng kibang mawk e maw. Tuate pawl pen a taktakin ah taiyantate a dingin ah thukhual mahmah a khuan a i hoihtaka hong pia ding NLD party gawngsawng paite kisapna khat pen kei bang a huiphan nuam mahmah hing maw. Tua pen kisam hi. Tua khit ciangin ah 2021 cianga galkap kumpi in ah ukna hong suh hiau cianga ahi NLD lam saih teng in ah zong CRPH cih bang khawng hong hih to uh in ah, tua khit ciang NUG kumpi cih bang hih to in ah, a tua sungah zong pen a taiyanta teng pen hong nawlkhin pah veve uh maw. Kumpi bang a sem lian thei uh hileh a taiyantate zong tua zahpi a kithawl lo ahi ve. Ahi hang hih tawlanyi hong kipat taktak D-Day khawng ci ngia gawp uh in hong hih taktak cianga a upmawh zah vua muibun zuahzuah lo ahi cia a taiyanta letnet kai teng pen hong nungsi yung kik san ci ni maw. Gentehna in ah NUG sungah sit usi choh bang ci ni maw. A taiyanta sit letnet kai teng bang nga ku nuam uh ahih leh bang dia Federal Army cih khat bang hang phuan masa lo uh hiam maw. En sit usi choh dinga U Yi Mon a kici khat, amah pen Mandalay a si tekkatua Changta hawng hi na, nainganyi sitsa sitla, nainganyi tama si Changta hawng khat ci ni maw. A galkap sunga sit pingia cih tawh kisai khawng zong a thei lolo ding khat pen sit usi choh pia pongin a taktakin ah taiyantate hong usapi taktak NUG in maw. Thu khual a Federal Army cih khawng, Federal Pyidaungsu cih khawng a lungsim sung uah om taktak hileh hih D-Day hong tangko ma un mataw, hih taiyanta letnet kai teng KIA, KNU cihte, SNPA cihte pawl maw, tua ciang hih TNLA cihte pawl, tua ciang hih MN, Kokangte maw, cihte pawl, tua ciang AA cihte pawl, Khamtung gam a ci leng, Zogam a ci leng a CNF ahi a, ZRA cihte pawl ahi zong hong kaikhawm masa ding in ah Federal Army cih khat phuan ding. Tua khit ciang a sit usi choh khat pen a leh ciah ahi phial zong, gentehna taiyanta sungah a hat penpen KIA bang ahi leh Buchoh Guan Mawng maw, ahi kei leh AA sung pan ahi leh Buchoh Thawn Miat Nai maw cih khat sit usi choh a Kawlgam bup NUG nuai ah hong om masa ding e. Tua bang khat a hong paipih masa hileh tua pen taiyanta khempeuh, letnet kai khempeuh pen a meng khat nuai ah ma pang khawm lian ding e. Tua hileh pen hih tawlanyi pen awng mian ding ahi ve. Tua ding pen ut lo uh hi cia kei bang a mu e maw. Amau a Kawl teng mah kithupi sak mai in ah, ahi Federal Army cih khawng pian ding deih lo. En ah U Yi Mon bang sit usi choh khawng hih lenlan uh in ah, ahi hang a Kawl sung taktak ah tawlanyi pen deihzah a lemtang loh ciang a KIA ahi zong KNU cihte pawl mataw, AA cihte, ya Shan lam a MNDAA te, TNLA te cih bang hong ku kik in ah, Chin State bang hi leh CNF ahi zongin hong kitul mawh to ci ni maw. Tua bang khat a hong hi panpan hi in ah, ei a taiyanta teng pen a lumaih a gulman ding dan khat a hong koih uh in ah, a Kawl mipi taktak i tawlan muh in a pen thanem sa e, kei bang maw. In tua hi in ah Kawlgam bup a taita tawh i et ciang a million mipi pen million 55 bang a pha ding a kici hi. A tua sungah Kawl pen million 35 kim bang a pha ding hi. A tua sungah a Kawl sung pana tawlan i en a suh pen thanem mahmah, a Kawl khuapi teng bang a sangte kihong kei, khuano khuata tengin kibel ngeingai cih bang hi ciang a, a hih taiyanta hih neson nephia teng pen a tawpna ah bang cia a tawlan i a ding a luta dai ci phial ding hiam maw? Bang cia a gulman ding, a lumaih ding dan khat a hong kitong ciah ziau tawh kibang maw? Tua hi, tua bek tham lo a, a hih a taiyanta teng a kipan a Kawl sungah tawlan i tama teng in ah ei mun ciat ah ni a cheh ngeingai in ah, mataw ei tapkual ciat ah bu sem nuam in ah kihangsak ngeingai ci ni maw? Tua hi in galkap letnet kai i cih limlim pen a thet a meng khat maw, a comment khat ah i om khop kei leh tua pen a lauhuai mahmah e. Tu-in ah Kawlgam tawlan i pen a thet a meng khat maw, comment khat ah om lo lua kisa, ei phual tek ah hi ngeingai in, osu a chen chen maw, khat le khat kilem lo ngeingai in om mawk hi ciang a, tua bang tawlan i pen awng mian hak mahmah ding maw, in a hamsapi a hi thei lo phial ci ni. Tua hi in i gen nop ah hih NUG a sui ah i cih pen a huiphan zong hi mai ni in ah, a cil a kipatin amau pen i Federal Union a i ci ding maw, ahih kei leh Federal Army ci ding maw cih khong a lung a pian taktak ding, za a za a lungsim vuah deih khol loin a NLD sung teng mah party khat sungah kipum hen mang ding in ah, a tua mah amau Kawlgam bup pen uk mang ding cih lungsim khat tawh hong kipankhia uh cih pen hong a zak nop lo hang a mantia pen tua hi ve maw. Tua hi in a cil a kipatin Kawlgam sung taiyanta minam tuamtuamte i liangko kikimna, suahtakna, Kawlgam mipi kipum khat a pi thawng suh mataw, federal naingan ci ni maw. Tua khat hoih taka federal democracy gam hoih taka a phut nuam, tua lungsim taktak, tua khuak taktak hih NUG makai sungah a om hi leh Federal Army cih khat hong om dingin, tua tungtawn a kithukimna tawh comment khat ah galkap khawm in ah hih SAC pen a do khawm lian hi leh tua pen awng mian ding e. Tua bang hih theih loh ciang a tu ciang dinmun kitung in ah bang le bang le Kawlgam a mipite zong a democracy tawh Topa in ah kituaksa nai lo mai hiam thei lo. In ah, a hi tu-in ah kum 5 bang hi kei ta, SAC mah ci ni maw, a CE Kawl galkapte mah hong hat zaw dinmun ah om, tu-in ah election bang bawl zo lian ding dinmun ah om in ah. Tua ahih ciang a hih hamsatna tampi tak sungah i tuahkhak, i muhkhak thu tampite khinkhai in, ut leng ut ta kei leng, mataw, ut leng ut ta kei leng, hih yuikauhpuai i cih pen Kawlgam a ding a, a suthek a account ci ni maw, a sia mahmah sung pan a tawmcik bang mipi a ding a, a ciang zaw deuh khat hong suak veve ding maw. Tua khat ahih ciang a, a hih sung a a kihelte pen amau i song phiatchiat le amau i lotlat kuan hisak lel in ah, a kihel nuamte kihel, a vote nuamten vote, a vote nuam loten vote lo mataw. Tua hi lel ding ciang khat in ah a kuakua in mataw, tawlan i osu lam hi ta leh, i Kawl galkap lam hi ta leh, me pia nuam lopi khawng na vote kei le cih banga hih gawp cihte pawl zong hih Kawl galkap lamte in ah hong hih loh ding. Tua khit ciang me pia nuam pipi pia thei lo ding cih khat zong ahi a, tawlanyi osu lam pan a hih loh ding tua pen mipi i cih pen mipi hi in ah amau muiapa lotlat khuan a khuan a yi a nei ahih cianga tua pen mipi suahtakna hi na u na phet maw in ah hong zahtaksak uh a mipi i sandah maw mipi i deihna hong zuihsak ding uh tua pen hih panin ah gen nuam hi hang maw. Tua pen Pasian in zong mihingte pen i suah a kipan suahtakna mate freedom of choice teel theihna hong piak hi in ah tua pen i mipi suahtakna pen kinawngkaisak kei leng tua pen nainganyi le democracy i lunggulhna taktak i a zungpi hi ding hi mate. Tua mipi suahtakna khawng chengcheu a i khaktan gawp le pen tua pen dictatorship nam khat hi mawk hi cih tua lim gen nuam hang. Tua teng khawng ci ni ei, lungdam ei. I tua khat pen nong dawn khang nai lo khat mate. Nunga Sen kumpipa in ah i Min Aung Hlaing mahmah sam in ah amah tawh kibel pawl thei teng mate. Siyi piak han a na tawh teh takang bawl he thun mate. Tua hi India te hi ta le Russia, North Korea te khawng sam ngeingai in ah tua i Min Aung Hlaing na leng hong sam phei zezen ei teh. Hih teng a kimuhkhopna hangin ah nang i ngaihsut dan mate tampi zong i ngaihsut dan a tuam tek hi in cin ah i hih election hihte kimuhkhopna pen election tungah a gualzawh nading tungah a kinga zo diam cih khat maw? Idea a cute yang muh sih nai mala election tungah mate kilim muh pha mahmah uh ai teh hih teng in ah hih teng in bang sem khawm tam Kawlgam election result hong kipiang le sak zo ding uh hiam cih khat mate. Nang i tong tat chat tuang dawng kha nai kei cei. In hih Sen Xi Jinping i ahi sityi piahpuai a khan a na ci mai ni maw? Phetsit a suya pana a suahtak uh kum 80 kum cin a theng a mat a bawl hi in ah tua lian tawh bel daih yaih in ah Kawlgam election kitam sai lua in um keng maw? In tua sa in ah leitung bup ah Sente pen ko zong ahi ciang khat tung ta ung ci a lak nuam tua khat in mu zaw ing maw? In tua ciang a lamdang khat ah bel Russia khawng Kawlgam cih khawng North Korea cih khawng a va pai kei pen bel lamdang khol kei in a hiang India kumpi a va kihel mataw Modi a va kihel zual pen bel tu tungah pen tawm khat India cih pen democracy gam lian penpen hi ung a ci phial gam khat hi in tua khat in ah hi communist gam ah bangci a va kihel a Sen kumpi Russia kumpite tawh a va tutkhop hiau pen America gam cih bang hi democracy gam lian pawlkhat a dingin tua pen a lungdam huai khol lo thu khat hi kha ding hi cih khat ciang muhsak ing maw? In a hang ahite i a hang khempeuh pen a tawpna hi America kumpi i tariff maw hi a khonsi ciat muh tawh kisai i a gau a nung gau teng tawh India ahi zongin ah Russia te Sente mah tawh en cih bang gam lian hon khat a va kimukha a dan uh ahi tam maw? En tua sungah a Kawlgam bel a Sen tawh a kizop bel tangtawng pek hi in ah a kizomzom uh ci ni maw? SAC makai Min Aung Hlaing zong va pai kei in ah gam kumpi uh lian teng tawh va kimu va kiho thei kei ahih ciangin bel ama a ding pen a mailam khat a kihong zaw deuh ding khat in khansa pong lo dia man maw? A hiang let bangzah ciang taktak hong thi yauh tuam diam cih thei khang in. In Kawlgam election vai pen ahi a Kawl hi Min Aung Hlaing i cih mawk pen a Sen India cih bek hi zo in ah US kumpi President Trump mahmah tawh zong kiho lai, kikhak, kithuza a na a sem thei dinmun khat suak ta ahih cianga ama ding pen lampi tampi tak a om. Tua ciang bang le bang le i deih le i deih loh thu khat hi. A sep nop pen, a sem zo le a sem ngam pen Kawlgamah amah hong suak ta dih phot ahih ciang maw. Tua hi inah Sen ahi zong, India ahi zong, ASEAN cih teng a diakin tua teng inah panpih kei, thukimpih kei mawk henla hileh ahi election i cih zong ut leng ut ta kei leng hong hi toto mai dingin hong lawhcing mai zen ding dan khat suak ve maw. Tua khat hi in cin, hih tutung Sen gama makai hon khat kimuhna lian le Kawlgam election pen daih yaih in maw, kipattet luatna bel om kei tam maw cih khat ka lungsim ah om maw. Aw, hiang, tua election ding pen ASEAN in zong thukimpih lel hi mate. ASEAN te ahi zongin ah India, Sen in bel thukimpih ding cih theihsa. America kumpi mahmah in zong thukimpih le kilawm phial sa ing maw. Ko numei naupang a tel lo pawlkhat in a tel beh nadingah a kidong phapha hi hang ei maw, ci taktak leng bel NLD i cih zong amau National League for Democracy hi a, ZNP zong Zomi mate amau national cin bang national hiam thei lo hi ve maw, national a cihna a mai ei le Burma khawng, Bama khawng pa le kilawm e maw, a luat a maw. Ei a bel luat bel lo i mai-ah Zomi National Party hi pa mate, ya NLD ci ziau mawkin amau national takpi pen dena Pu Khat Thang in a hong gen e, Bama Lumyuci Wadi a suai kai mahmah NLD hi na. A yang en a national a ci tel lo in a Zomite bang deih taka NLD thapia in a ei Zomite khat le khat ki en khial zah dong a i om pen ahi takpi mah ding hiam cih bel ngaihsut huai veve mawk ei. Den in a NUG te i a ne chet teng a thanemna teng nong gen to le tua zong mate ka phawk thak thu hi mah ei. National NLD in a amau i national taktak pen Bama Lumyuci Wada in a mu thei le hang. Tua hi le ei zong, ei Zomi hi le Zomi National Party hong om khiat pen ei a ding supna om het lo hi ci Pu Khat Thang tung pan zai te i lungkim mahmah ei mate. Ei gamdang a om ten bel koi dan a support thei ding maw, a thu bek a i support thei ta zongin mate, a hoih i sakna thu bel gen pai huan nei leuleu mate. Tua hi ciang a ko bel election hong om matan maw, a bang khat tan maw, hoih ka sak uh leh tu bang a ZWP in a hong live din a hong gen zel ding kei ve vua. Ko hong gen le hong bel bang a nupi naupang khawng ci thei, pilna le siamna nei keu ei cin hong kiko thei ahi hang a, a thei zaw deuh, i makai zaw deuh, mipi muan le suante hong sam din a hi ZWP page, Facebook page tungtawn in a mipi theih ding kilawm ka sakte uh hong dong zel ding hi, hong khahkhia zel ding ka hih manin a ZWP tha nong piak mah bang mailam a zong tha hong pia un mate. Hong na share sak na hih manun zong lungdam in star khawng zong kingah hi mate. Zomi nasepna ah, Zomi movement nasepna khawl ci bang om lo ahih manin a nupite pen ka sum zat ding uh zong a om den hi lel mate. A om phitphet den ahih manin a kha sim in a anpham ka na donte uh zong ka dong zel vua tunin zong mate. Zogam anpham tu kha ding nong khiat nai keu le zong zomiwomanpower@gmail.com zel tawh hong pia thei hi uh teh, kha sim ni sim in a hong let khan hi ung. I gam in a, i minam in a hong ngak hi, i sep ding khat teitei hong om veve mate. Minam i it taktak le itna pen bei cih bang om thei lo. Vantung i tunpi, i tun dong a i minam pen a kikeng to ding a lamen hi lai i ngei kei bang maw. In a mipite lawp mahmah khat Pu Khat Thang nung a ZDF aite in a Combine Life a khatveina kikhahna sungah, nidangin zong a kigen zel Thuandi Tari project zong kigen kha ahih manin a, tua pen mipiten tampi takin sei huan sa mate. Thuandi Tari ZDF te i Thuandi Tari project pen cik ciang kipan ding hiam ci khawng pen hong kidongdong ahih ciangin a, mipite zak dingin a bang hun ciang bang hong kipan zo ding na hi uh hiam, hong kipan thei ding na hi uh hiam ci mate. Tua khit ciang a miten a hiten bang sem ding cih mahmah zong sei huan sa peuhmah mate. Tua ahih ciangin a ZDF in a cik ciangin ah hong kipan sawm a, Zogam a ding nasepna mabante khawng ah mate, bang danin ah kalsuan toh zel sawm na hi uh hiam ci mate, mipi theih ding kilawm na sakte tawm nong hawm lai dia. Nang ZDF president thak liklek hi mawk nei ciangah tua hi ei. Aw. ZDFI maw, Zogam Development Foundation Institute ci hangin, tua in i cihna pen mailamah Zogam i cih mawk pen ei gamdang a tungkhinsa teng, a diakin gam thumna bang a tungkhin teng pen a ciah kik i om leh 99.9% bang bel a teng suak ding danin kilamen zaw mai hangin ah. Ahi hang i gam, i nusiatna, i pianna i gam pen ki-it kingai ngeungau tek cih pen genget kul lo maw, i khuaitui teng zong, i khuaitui ciat zong kiphawk. Hi in ah tuate pawl gengen kul lo, i ciah kik kei ta zongin Zogam i cih, ahih kei leh i khua i tui ciat pen na maimang sam lo dingin a ngak a kem pen na om pelmawh ding e. Tuate pen i mipih i sapihte mah uh ahih cianga ei gam thumna bang a om a tungsa Zogam thak a diakin America le Western gam, Aussie cih bang maw, cih bang tuamtuam gam thupi tuamtuam a tungsa tenah i pusuahkhiatna, i pianna i gam pen i leh et kik ding kisam maw, kisam mahmah. Hi in a galvai cihte khawng zong vaisahpi le thuthukpi khat hi in, a tuate zong hi masa khol lo in, i gama i nusiat mah tawh a om lai, i Zogamah a om lai Zomite, tuate i nuntakna mahmah koici lapsang ding mate. I gam sungah tuni ahi gam khawngah ei suakta kei in i om zihziah cianga, ahih kei leh minam khangtosate i dinmun le amau i thupitna, amau i khantoh ziate i muh tohtoh semsem cianga i khua i tui i minam i deihsakna pen khang semsem lai e. I va ciah zawh lian loh petmah bel tua pen khat le khat zong kimawhsak theih hi khol ken cin. Ahi zongin tu laitaka i omna mun dinmun paninah i nusiat, i pianna, i khua, i tui, i gam, i lei koici banga puah khawm thei ding, koici zun khawm thei ding hiam cih pen thupi mahmah ding e. Tua ahih cianga hih ZDF i cih inah bang le bang le mailamah i sumte ni khatin coffee hai khat i dawn pen, kei bang coffee a duh mahmah pawl hi in, kei coffee duh pen Starbucks zong hi khol lo, Starbucks bang khauh sa lua inah Dunkin Donut hi in, hai khat cianga pek thum dektak tung e tax tawh maw. Ni khata hai khat pel lo a kidawn hi in, tua i coffee hai khat dawnna pek, ni khat pek thum cih khawng pen khol inah mi khempeuh in a tawm penpen ni khatin mi khat ciang dollar 1 ta khol khawm inah tua teng pen hoihtakin mataw hih sum le paite a zek siam, a pungsak siam ding management lam tawh kisai hoihtak kivanin khol khawmin hi leng hih sum le paite in ni khat ni cianah Zomi sangkah zo lo tampi zong sangkah zo sak thei mataw. Tua ciang Zomi sungah a lamet huai, a tungtuang deuh, makai muanhuai tampi zong hih sum le paite inah piangsak thei. Aw, tua khit cianah i Zogamah i kisap mahmah Chiang Mai i စောင့်ရှောက်မှု maw, cidam nading zatote ahi zong, zato vanzat tuamtuam cih bang ahi zong, tua ciang pilna sin nading sanginnte, sanginn sunga vanzat ding kisomna tuamtuam cih bang, tua ciang kongzing lampi puah dinga kisamte mataw, ahi i hih zawh ciangciang khat i neihsa mi khat in ni khat dollar 1 bekbek khol khawmin, gawm khawmin, mapang khawm leng tu zawh kum 10 bang ciang tua pen hong thupi mahmah ding. tampi tak na sem zo ding hi lo i hiam cih tua ngimna tawh 2030 project cin kum 5 sung sin masa ding. Mataw, tua sungah ni khat Zomi le Zogam a ding a kihel pek khat bekbek tawh, dollar pek khat bekbek tawh a kihel nuam kua teng om, tua teng kaikhawm ding. Tua a kihel, hel kha khempeuh in zong suakta taka i gam a ding tua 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 cih ni, mataw, makai tua tua tuate, tua dan ding khangno tua dante om hi ve aw, tua koici bang pattah khawm ding hia cih hih pek khat ta tawh a kihel khempeuh in ah i ngaihsutnate sung khawm ding, group khat nei khawm ding in ah tua Zogam le Zomite khantoh nang kiphungvuh nading, kipattah khiat nading, makai kician, makai gina khawng hong piankhiat theih nading a hanciam to ding cih tua ngimna tawh ZDF in 2030 project i cih pen a kumin kum 5 hi dingin tua mi khat dollar khat ta gawm khawm in ah na sem khawm leng cih hi in ah tua hih lian ni ei cih zong mataw a om gega hi tuan lo, kaikhawm photphot ding, tua tungtawn a makai muanhuaite in ah hong zun toto ding, mataw a ZDF zong hi nawn lo ding in ah Kawlgam a makai kuate kuate, nasem kuate, mataw tuate tawh gam le minam a it a vei makai kipawlna khempeuh tawh khut kilen a na sem khawm to ding cih ngimna hi maw. Ei lam pan pen ni khat pek khat bekbek i coffee dawn zah zong hi kei ei maw. Tua tawh pang khawm ding, ma pang khawm leng cih thu hi in ah hi thei leh tu kha sung bangin kipan leng cih i ut hi in maw. Tua khat mipi tungah zong ZDF in tangko khiatna khat a sawt lo in nei leng cih lunggulh hang ei maw. Lungdam ei, tua nong dot khat. Hi ei, lungdam huai ei. Tu laitak bang hi leh a tamzaw mate, ei mi sungah mipite patauh mahmah bang hiam cih leh Zomi min khat pau lam in ah, mimal khat i hamphatna ahihna kimu zeuhzeuh mate. Zomi min pau lap in ahiang mimal khat bekin hampha cih dan a om loh nading. Tun gentehna bang ZDF bang hi leh, tua dan in ah pawlkhat in ah a hih pen hong tam luat ciang a Zomite a ding in ah i ngeina dan khat hong suak hia leh minam khat pau lam ding in ah mimal khat maw nih maw khat in bek khawng in ah hamphatna hong lak khak loh nading in ah, tun ZDF in deih taka tun project, 2030 project hong dingkhia ding. Pawlkhatte lunghimawh e. Aw, hih i Zomipihte pen Zomi min pau lap in amau mimal khat le nih maw, makai khat le nih bekin maw hong hampha kha le lunte cih tantaya sei a nei zong pawlkhat om ding a ngaihsun. Ahiang kei bang ngaihsutna ciangciang bang hi leh mi tampi takin sei uan zak in, member zong a lut nuam tampi tak om khin mate. Ahiang pawlkhat a lunghiang zong pawlkhat om ding a ngaihsun maw. In ah tuate tungah hih ZDF in ah, hih mimal khat bek le nih le nih bek mate, makai khat le nih bek i neih tuam theih ahi loh dan le a kua teng i neih tuam theih hi, a kua teng i neihsa hiam cih mate, hih ZDF tawmkhat nong gen beh thei ding hia? ZDF tawh kisai mate, pawlkhatte lunghimawh e. Sum piapia in khat le nih khawng bekin hampha den kei cih pen tam lua tai ciang a mate, hih 2030 project hong kipan khia leute khat le nih, ZDF sungah khat le nih khawng bek i hamphat nading a ngimna a hiam, ahih kei leh, den a i cih den tua dan in ah khat bekin ownership nei thei lo ding hi cih mate, tua tawmkhat a gol zaw deuh in nong gen thei dia? Aw. ZDF i cih limlim pen khatna pawlkhatte in ah mi tampi tak ten tel lo in ah kipawlna a thak phuanphuan khawng kici ngeingai e maw. Kipawlna thak hi peuhmah lo ZDF i cih pen. ZDF i cih pen ZIUSA sunga a om department khat mataw suakta taka na a sem ZIUSA Board of Director tengin zong mataw ZDF pen i gam i lei veina tawh nasem dinga tavuan a piak ci mai ni maw. Muanna le deihsakna tak tawh na sem ding cia ZIUSA in a phal taka amah ZIUSA umbrella nuai-ah ci ni maw, bikha nuai-ah a om committee maw, department khat ci mai ni maw, committee khat hi in a kipawlna thak hi lo e. i muh theih ziau dia, ZDF i cih leh ZIUSA hi ziau lel maw. In tua in ah a diakin ZIUSA i cih pen a zaipi hi in ah zong ama i ZIUSA i emphasize diak ahih leh pen ei theihsakna ciangciang ah America gam sunga om Zomi teng hoih taka kikaikhawm a, mataw, i ngeinate kemcing ding, mataw, Zomite khat le khat kihuai ding, kidon ding, kikem ding, kilamto ding cihte pawl a diakin domestic America gam sung maw, koici bangin ah Zomite hoih taka mapang khawm a hanciam khawm ding cih tua pen ZIUSA makai lamte in ah deih taka nidang peka a sep ci ni. ZDF in ah pen hih America gam sung cihte pawl sanga i nusiat i Zogam mahmah, mataw, i nusiat inn lama om lai Zomite khangthakte koici banga zun ding, koici banga kem ding cih tua lamsang emphasize deuh dingin, mataw, tua lamsang usapi dingin ah inn lam tawh kizopna deih taka khantohna sem ding ci hi in ah, a taktaka ZDF pen kipawlna thak hi lo in ah ZIUSA hi ci a i muh theih ziau ding tua pen thupi ding maw. Tua ahih cianga in dena na cih mi khat i credit ngah nang le mi khat le nih i hamphat nang cih ciang a ngaihsun hi leng pen a ZDF kong kisam len khawl vitvet ding e. In hampha lo lua kisa a kisuplawh ngekngek hi zaw tu ciangciang maw. In i hun la sum, i sum le pai zong la kipiakhia veve maw. In nasep awl liang ma zong, ihmut cim lo liang ma zong lai kong zong kitu ci mai ni. Tua banga a kipang toto hi in ah, hihte khempeuh pen tuna a gah i muh pah zuahzuah loh hang hun khat cianga hong om ding e. In tu ciangciang tawmcing gen ve leng i minam sungah i kisap mahmah pen bang hiam cih leh makai hoih kisam, makai gina ci ni maw, makai leader hoih kisam in, tua makai hoih pen hoih taka a ZDF ahi a, a Zomi kipawlna khempeuh in i makai taktak ding koici banga hong piangkhia ding hiam cih khangno sungah tua khangthak Gen Z sung maw, ahih kei leh Gen Alpha sung maw cih bang tua khangthakte sungah naupangte hoihtak i pattah to kei leh makai lawhsam mahmah e maw. Tua i dinmun pen makai i cih cianga hoihtaka i minam a nitna khana hong makaih ngam ding, mataw. Tua khit ciang makai khat ahih cianga lawhcinna kician khat a mu zo zong hi ding. Tua khit ciang mipi Zomi tampi tak tawh ci ni maw, a vekpi zaza bel hi zo ken cin, Zomi tampi takin a muan a suan le a belh, Zomi tampi tak tawh a kikhawl thei, Zomi tampi takte i thu le la a thusim makai ahi kul cih bang maw. Tua khit cianga hih pilna siamna, makaih zawhna, tua ciangin ah kipiakkhiatna, supngamna cihte pawl a nei makai khangthak pen i pattah ding kisam lua maw. Tua ahih cianga hih ZDF in zong inn lamah sangkah zo ding, mataw, makai nainganyi lam a siam, upadi lam a siam makai thei ding kua khawng om ding hiam cihte pawl mai lamah zong to a, i gam le i minam hong makaih ding cihte pawl hoihtaka i muithoh ding. A mi mahmah, mataw, kitengkhia, kikaikhia, i mipi, i gam, mataw, minam liante tawh liangko kikal, kikim a hong kalsuanpih zo ding khangthak makai pen i muhkhiat loh phamawh maw. Tua hi in ZDF in maban pen tam lua mahmah i sep ding. In sangkah zo lote kahsak, mataw, i gam mahmah zong, tuna i gam pen nainganyi party lam khawng tawh zong tawmkhat paito zel leng, i gam sunga Zogam a kongzing lampi cihte pawl phuanphiu hi cih peuhmah ei gamdang omte i pek khat pek nih kidon tawh a kipuah zo ding nam hi lo ahi ve. Kawl, i khamtung gam maw. Tu laitak mahmah in dollar billion 1 bang a nei hi phial dingin khamtung gam kongzing lampi teng a hoih dinga bawl hong kici le zong dollar billion 1 in zong puah zo lo ding ahi ve i khamtung gam kongzingte maw. Mual le guam lak hi inah a hamsa mahmah ding e. Tua ih cianga hih i Zogam i cih mawk pen kumpi kician khat mah tawh mapang khawm a, kumpi mah gam kumpite man deihtaka hong khuatpih, hong puah, hong zutpih kei leh lem lo ding ahih cianga nainganyi lam mahmah i gam a vei ding. Mataw, Kawlgamah a kah kumpi ulian, mataw, kumpi tuamtuamte tawh, gamdang kumpi tuamtuamte tawh deihtak kiho thei a, kizom thei a, Kawlgam kumpi mahmah tawh, mataw, kumpi ulian mahmah zong suak a, mataw, gam kumpi mah tawh vaihawm khawm ngiatngiat a, i kongzingte, i sangte, i zatote cih bang hoihtaka i lam kik kei leh ei i kidon kiaukiau tawh bel i gam puah ding, development a pian ding pen hamsa mahmah ding hi cih tua i theih ding, tua khat thupi mahmah ding maw. Tua ih cianga hih pen thusaupi nisi siman keng hi inah, hih 2030 project khit ciang zong 2040 project cih bang om toto mai ding maw, a kisam hi ta ih cianga. Tua hi inah hih ZDF i maban pen thubaih hi lo, mataw. Ko khawng zong tu laitaka a pil a siam, ko sa a pil a siam a thei zaw tampi tak om in, ko pen phulum phul nading leikhan pet le a cih dan hi lel inah, mailamah kote i sep zawh loh tampi a sem ding makai zong om ding, tua bang hun ciang ko bang, bang cia, a sem zo ding, a bawl zo ding om le munte ki-awn diamdiam ding ci ni maw. Tua bang a ma pang khawm dingin sem khawm ding. Tua ngiat tawh i hih kei leh Kawlgam mahmah, i gam, Kawlgam kumpi khawng mah tawh hoih taka khut kilehna na i sep khop ngiatngiat kei leh i Zogam zun ding, i Zogam puah ding pen a baih lo ding khat hi cih ciang hoih taka i theih ding thupi maw. Tua hi inah ZDF i maban pen sau mahmah hi, sah mahmah hi. Ma pang khawm ni, thu ngen ni, mate, Pasian muanna tawh pang khawm ni. Topa inah a hun khat ciang inah i gam a ding ZDF tungtawn in ahi zongin ah, mataw, Women Power, Zomi Women Power te tungtawn in ahi zongin ah, makai hoih, makai gina cih khawng Zomi khangthakte sungah a pattah khia zo i hih ding, tua pen i lunggulh mahmahna le i utna khat, tua i sunmang teng khawng hong phial lian gawp ing ei, lungdam ei. Zak nop ei mate ka, thang ah beng aw Pu Khat Thang na gen ciang 2030 project banah mailamah 2040 project zong om to lai ding khawng na cih ciang bel thang ah semsem mai ing mate. I gam pen i et et ciangin a foundation a kipan na man het lo hiam bang hiam kipuah phat ding, kibul pat ding om mahmah hi le kilawm mate, kum 5 siman keng tua khit teh kum 10, 2040 project zong a kisap le om to ding hi mawk ahih teh, ei tua khang in a hoih takin a foundation hoih taka i khiat zawh le i takhang a nuamsa zo ding le a pil zo ding, a siam zo ding kihi pan dan hi na, hanciam mahmah kul ding dan hi ei mate. ZWP bang hi le, dena na gen le, a phoi a si pawlkhat in a kiphuan thakthak na cih le, a kiphuan thak taktak pen ZWP hi cih khat hong gen bel leng mate. Bang hang a kiphuan thak hiam cih le, hi CNF ten i gam hong lak to ciang a Zomite bang le bang le hih banga ki-om kei a numeite la i pau, ka pau theih nading mahmah om lo mate. Kote ka han ngeingai uh sanga nupi teng, numei teng mun khat a kigawm ni ei cina, i min ding bang hiam cina, ZWP kivawh pakin a hoih zong kisana tua kizang suak mate. Ka kipatna taktak uh pen Zomi movement, i Zomi hihna, i identity dinpih ding cih ngiat tua kipan khia kai ciang vawh. Ko numeite pen a kiphuan thak ka hi uh hanga a om ngei nai lo, a kiphuan masa pen mate, Zo, US gam a dinga a kiphuan masa pen, a phoi a si khat bana, state a zong register khin, nungkum pek a zong ki register khin khat hi ci mate, a thak ko pen a thak hi zaw, a hiang in ah bang hang a thak hiam cih leh numeite hih dan in ah a genkhia ding a kipawlna khat kisamsa lua mahmah kei ciang vua, tua hang a hong kidingkhia in ah, tua kidinkhiatna tungtawn ah speak out ding mate, ka lungtup khat uh bang hiam cih leh speak out ding hi sese hi ve mate, i hih lohna khawng le i minam identity khawng hoih taka kiplet, i kiplet nading mun a kiplet i sak kei le zong, hoih i sak kei le zong mipi voice tang a genkhiat nading mate, mipi teng tang a genkhia ding ngiat a hong kipankhia hi mawk kei ciang vua, ko bel a pau lam bel hong nehsawh pian ding ka hi ve vua maw, nupite in ah maw. Bang hiam cih leh i Zomi hihna dinpihnate ah khat veivei ciang in ah hong nawngkaisak thei am le zong genkhia mai ding, hong simmoisak le zong genkhia mai ding ci a kizo ngiat mate, sum le pai le na dang tampi tak sangin khat veivei ciang in ah i pau in zong thu tampi gen veve ciang a pau lam tawh mate, speak out na tawh mipi lam a pang a genkhiat ding pen ko ka thukim ngiat uh mate. Tua mah bang in ah Zomi hihna ah pawlkhatte leuleu in ah liberal taka sang lele, aw, khat veivei ciang Chin zong hi lalang e, Zomi hi ci Chin hi, Chin hi cih pen Zomi hi cih dan hi lo in ah, ZWP i dinpih ei leh Zomi pen Zomi mah hi a, Chin pen Chin hi cih mate, Zomi hihna ngiat pen ko ka dinpih uh, Chin hihna pen dinpih zo het lo hi ung maw. Tua hi ciang in ah Zomi tattat, Chin tattat, Zomi a tuam, Chin a tuam cih lian a dinpih hi in ah, conservative taka a kidinpih Zomi Women Power hi cih hih teng panin hong gen phapha nuam ung ei. In ah Pu Khat Thang, hun tampi hong pia cin na nakpi takin ah lungdam mate, mailam ah nasep ziate zong thalawp huai le lamet huai sa mahmah ing ei. ZDF in ah hih dan in ah Zomi Innkuan nuai ah mate, nasia takin ah i gam a ding nong pul, nong malak uh ciang in ah i gam in hin gimnam nam in ah mate, i minam in ah khanto gimnam ahih manin ah ZDF hong khansuat hen ci hih teng panin ah deihsakna hong pulak nuam ing in ah. Hiah picing hoih zong om in ah Pu Khat Thang tungah gen nop khawng maw, dot nop khawng maw na nei hia, kam khat kam nih nong pau dia picing hoih. Zak nuam mahmah e. A san ni e, hi lo dia. Lungdam mahmah ci mah Pu Khat Thang tungah. In ah ZWP in ah tun ZDF president pa tawh tuni live khawm den a Sia Khan tawh a masa in mate, ko zong mailam ah hih sangin zong tha hong san zaw ding in ah, leitung mun tuamtuam a om i mi masa i a pil a siamte mah kaikhawm in ah Zomi i hihna hoih takin ah khauh takin ah i dinpih semsem nading a thazawm hi peuhmah lo in ah, hih sangin ah koici bangin mailam ah Zomi movement khauh pai zaw ding a mate, minam dangten hong et ciangin ah Zomite i kipumkhatna, Zomite i khauh paina, i khantohna miten hong koici mu thei ding hiam cih mate, ngaihsun kawm in ah Pasian muanna tawh kal khat khit kal khat hat in ah ka tai zawh kei uh le zong mate, damdam in ah kong taitai ding vua, mipi in zong a kuamah tek in ah beisa tha nong piak mah bang un ah mailam ah zong tha hong pia un, kisam nong sakna uh zong om kha thei ding hi. Ahi hangin hih teng khempeuh Zomi itna le Zomi veina tawh sepsa khempeuh zong sepkhialh zong om kha mai thei. Ahi hangin ah Zomite a it man uh, a vei man uh hi ei cih nong na telsiam ding un ah hong thum nuam phapha ing in ah, Pu Khat Thang nang gen nop le tawm khat behlap nuam ing cih khawng om kha dia, om lai dia? Om tuan kei ei, lungdam peuhmah ei. Lungdam ei mate. Mailam ah zong Pu Khat Thang tawh zong kimu kik kik mai thei, mipiten zong kua hiam na muh nop, na muhpih nop uh mate. ZWP lai-a hih hong interview sak vo nong cih uh le zong mate, comment ah hong na at vo, ko na contact ding maw. Leitung mun tuamtuam ah ahi hangin ah ko hong na contact sak ding hi ung. A diakdiak in ah hong tung ding December kha ah Kawlgam election ahih manin ah ei tuipi gal a omte zong khutzepin ki-om thei tuan lo ding ahih manin ah, i panpih nopna lam maw, i thapiak nopna lam maw, koi dan mate, khat peuhpeuh ah i mipite i tel theih nadingin a tihpi nyapi cih danin ah ko pen hong gento ding hi ung mate, hong gento zel ding, sandan a kibat kei le zong kingai ding hang a mate, kitelsiam zawh nading, khat le khat i kitelsiam zawh nading, i kitelsiam ciang bekin ah i gam sungah hoihtakin ah na kisem khawm thei ding hi cih, bang hiam cih leh nung bangin ah ko ka mel theihte uh mi nih bangin hong nusia in ah, a nu a pate Cikha khawng pan Kawlpi khawng nidang hi leh tawmvei sungah a tungsuk ziau pen tun tung thei mahmah lo cih khawng mate. Nung in ah ZDF ah live in ah Pu Pau Lun bangin ah zong a gen, Cikha le Kawlpi kikal nidang in ah a kitung ziauziau pen tun sau vei pipi kipai mate, Lamka khawng a kikawm ziauziau pen tun hih dan khawng hunte ah no bang danin na ngaihsun hiam? Kei bang hi leh Kawlgam bang ciangin ah hong dai thei ding hiam mate? Mun khat ah bong kikhia zel, mun khat ah sang kithat zel, hua lam la si ei, hih lam la si ei, guaite cik ciangin ah Kawlgam hong dai ding ahi hiam mate? Kawlgam ah dai in ah, i Zogam ah dai in, nidang in ah i khantoh loh hang mate, nuamtakin khat le khat kikawm thei ciang dinmun beek ah i tun zawh nadingin ah koici danin ah mipite in pan la thei ding ahi hiam? Singnuai a om thautawite zong koi le koi bangin a kiho khawm thei ding hiam cih hehpihna tawh hong ngaihsun unla, sangkah thei lo i nu, i sanggam, i naute mate, bek tham loin a ut ut un ah zato a kah thei lo i nu i pa i pi pute ngaihsun in ah, amau i hotkhiat theih, i gam a it, i minam it man a a kipiakhia thei, a kipiakhia i hih leh hih pen hoihtakin hong ngaihsun pha mahmah unla, Zogam a manlangin a daih nadingin ah no tengin ah, a phual a om tengin ah nakpi takin ah hong hanciam pha mahmah un. Khat le khat kiniamkhiatna ding munte ah kiniamkhiat in ah, kimawhmaisakna ding munte ah a kimaisak zo ngiat dingin ah i lai mun san panin ah hong thum ung ei. I Zogam khempeuh Pasian in thupha hong pia hen aw mate. I tawpna dingin ah Pu Khat Thang, nang thu ngetna nong neihsak ding hia? Aw hi maw. Ai ve le. Hong en ni aw le, Topa lungdam ung. Tuni ZWP te in live bawl in ah nangmah zahtakna le ka minam sung uah nangmah deihna banga ki-it kilemna le khantohnate pianga Kawlgam bup mahmah zong Topa, minam tuamtuamte kikalah liangko kikimnate om thei a, mihing pian ngei ka pianpih uh mihingte i hamphatna suahtaknate kizahtaksakin Topa, suahtakna ka ngah theih nadingun hih bangin kikupkhopnate ka neih theih man lungdam hong ko ung. Tuni tak ka genkhiat sunsun uh Topa, nangmah deihna tawh a kituakte nangmah in thupha hong piaksak inla, hong pung khangkhiasakin ka minam sung uah phattuamna a piang kammal teng hisakin, nangmah deihna tawh a kituak lo ka genkhak uh leh Topa, nangmah in ah mawhmaina hong pia in hong hepkhiatsak zaw ta in. Hih banga ka kimuh, ka tangkokhiatnate un Zogam le Zomite cidamna, punna, khantohna hong hisak in ci-in Topa kong ap lai uh hi. Kote in mihingte in a ka geelna tuamtuam uh om a, ahi zongin ah a tangtungsak Topa nangmah na hih mah bangin ah Kawlgam bup kumpite, thunei dingte, mailamah a uk ding Topa nangman hoih na sak bangin hong geel inla, na hong sepsak inla, tua tungtawnin ko Zomite in zong Topa, Zogamah khantohnate mu in, Zomite zong Topa minam lian dangte mah bangin ah picingin nuamsa a, an le tui kham, aw pilna siamnate hoihtaka a sin a bawl ka gam mahmah uh zong Topa, minam dangte i utna, belhnopna, zuatnopna, hawhnopna gam a suah donga Topa a phungvuh zo dingin ka minam sung mahmah va zong khangthakte thupha hong piaksak inla, makai hoih makai thakte zong nangmah in hong tenkhiatsak ta in. Tuni ka pulakkhiatte uh Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, mailam a dingin ah Topa khaici hoih khaici manphate hong hisak ta in. Nong kithuahpih man lungdam ko ung. Zoom ah Topa live ah hong en mipi khempeuh zong thupha hong piaksak in. A sun mang a zan mangte uh Topa tangtungsak inla, Topa inn lamah dipkuat patauhna tawh a om, gilkial dangtak a om ka mipihte mahmah uh zong thupha hong piaksak inla, lungnopna, ihmutnopna le Topa, aw launa linna om lo a, nisimin nuntak khuasak theihnate a ngah nadingun Topa nangmah in lampi hong honsak inla, thupha hong piaksak in. A lungkham, a cimawh gentheite tawh Topa nusia loin na ompihsak ta in. Topa mun tuamtuam pana, aw, gamdang mun tuamtuam a tung Zomite zong kilungtuakin kithukhat in ah, ka nusiat uh, ka khua ka tui ciat uh, ahi zongin ka gam ka lei uh Topa khut kilenin semkhawmin mapangkhawm liailiai siam dingin thupha hong pia in. Na hehpihnate kicing hi cin lungdam ko kawmin, kote sihna panin ah hong gumkhia a, aw, tawntung nuntakna ah hong puak ka Honpa ka Topa uh Jesu Khazih min siangtho suan lungdam ko kawmin thu hong ngen ung, hong biak uh Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei le, ni ei le, Topa thupha. Mai-ah kimu kik ni ei, Zomite omna tekah sunpha, zanpha. Ngunmang zing vaipung cing lo, thu le la zu bang khum lo, nunzia omzia khim bang zing, nunnop zing ni hong suak ding. Ka ngai e, Zogam nunnop ka ngai e. Sesum minthang zong dingin, siamsin min lian mu dingin, melma singdang gamlai-ah nuaisia esat pampai e. Hi zong le Zogam Zomi ka ngai e. Tunu Zogam ngai nang e, vangkhua nuam aw ka ngai e. Tu le zua cing le tuai tawh, i le ngai teng kicinna, Zoleng cete a khuana, Zolok ta tau ngeungeu, cikciang vai bang kong tung bia, im bang pianna Zogam maw. Tehna giana nek le dawn, hawhna ciana haksa in, Kawlmi vaimite nuai-a nunzia omzia tualniam e. Hi zong le Zogam Zomi ka ngai e. Zogam Zomi pa lun ding, sianmang siang nau bang kapin, galkhua in kong dondon e, zalmang nga